Саҕаланнын саҥа күн эйэҕэс эҕэрдэттэн, үүннүн үтүө сарсыарда, дорҕоонноох дорооботтон. Үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, күндү көрөөччүлэрбит. Саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ аан күн саҕаламмытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сахабыт телевидениетигэр саамай эрдэһит саҥа күн биэрии бу түгэҥҥэ үлэтин саҕалыыр аламай күн сыламынан бука бары ытыктабыллаах көрөөччүлэрбитигэр Биһиги бүгүн эһиэхэ анаан олус үчүгэй сюжеттары бэлэмнээн турабыт уонна олус элбэх ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Ол курдук туох тиэмэлэрэ баалларый? Дьэ бүгүн муус устар фестиваль бу буолаары турар тоҕо тэргин сандал сааспыт чугаһаатаҕына биһиэхэ республикабитигэр муус устар фестиваль буолааччы. Онуоха дьэ бу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит итиэннэ Сахабыт сириттэн анал суһал эпэрээссийэҕэ тиийэн дойдуну көмүскүү сылдьар байыастарга өйөбүл туһунан кэпсэтиэхпит. Уоннаттан бу сандал сааспыт чугаһаабытынан сибээстээн дьэ республикабитигэр эмиэ араас элбэх кэнсиэртэр, тэрээһиннэр буолаары тураллар. Ол иитинэн бу олунньу сүрбэ бэһис күнүгэр Умсуура аан маҥнайгы айар киэһэтин бэлэхтээри сылдьар. Бүгүн Умсуура ыалдьыттыаҕа. Уонна биэриибит түмүгэр тыа сирин сайдыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Олус үчүгэй ыалдьыт кэлэн бэйэтин санаатын кэпсиэҕэ. Уонна оттон күндү көрөөччүлэр, бу курдук биһиги биэриибитин көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Санатабыт бүгүн неделя күнэ бэнидиэлник, олунньу 25 күнэ, кылгас нэдиэлэ саҕаланна, үс эрэ күн үлэлиибит, онон дьэ кытаатаммыт бу нэдиэлэни төһө кылларынан сэргэхтик атаарыахха. Онтон бу түгэҥҥэ халлаан туругун билсэбит. Халлаан туругун сүрүн спонсора Августин маҕаһыын буолар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 38 кыраадыс тымныы, күнүһүн 30 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 38-29, соҕуруу улуустарга 26-20, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 20-21, Өлүөнэ алын тардыытынан 39-34, арҕаа улуустарга 23-15, Халаман-Дигир улуустарыгар 41-4, Дьааҥыга 45-37, хотугулуу-арҕаа улуустарга 19, күнүһүн 24 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 34 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыал баара көрүллүбэт, күнүһүн 26-28 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Толстые, теплые и стройнят. Скидки до 50% на пуховики в магазинах «Августин» и «Альфред Мюллер». «Августин». Зима в комфорте. Күндү көрөөччүлэрбит Августин маҕаһыыҥҥа олунньуга 23 бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Итиэннэ биэһин бырыһыаннарга тиийэ баар буолуоҕа. Кинилэр аадырыстара Дьокуускай Дзержинскай уулуссатын отутугар Вектор атыы-эргиэн киинин иккис этээһигэр уонна Туймаада атыы-эргиэн киинин үһүс этээһигэр күүтэллэр. Онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка бүтэһик биэс сыл иһигэр Саха сиригэр эрэ нэһилиэнньэ ахсаана элбээбитин ыйдылар. Ол курдук үс сыалай үс дэһээтэй бырыһыан улаатан 32 тыһыынча киһи эбиллибит. Оттон дойду үрдүнэн төрүөх ахсаанынан биһиги өрөспүүбүлүкэбит сэттис миэстэҕэ сылдьар. Олох таһымын үөрэтэр өрөспүүбүлүкэ баһылыгын иһинэн үлэлиир стратегическай кэтээн көрүү киинин салайааччы Татьяна Степанова бэлиэтээбитинэн, маннык көрдөрүү төрүөх ахсаана халбаҥнаабат биир таһымҥа туруутун кытта ситимнээх. Итиэннэ холоон көрүүнэн өлүү ахсаана кыччаабыт. Маны тэҥэ эксперт дьиэ кэргэттэри нэһилиэнньэни өйүүр социальнай төлөбүр элбэҕэ уонна регионнааҕы доруобуйа харыстабылын үлэтин түмүгэ демография үчүгэй көрдөрүүлэнэригэр төһүү буолар диэн эттэ. Быйыл Намнааҕы киин библиотекаҕа АУХОМ 5 оҕо модельнай библиотеката 65 сылларын бэлиэтиллэр. Архыып материала кэпсииринэн 1920 сыллаахха Иван Охлопков тэрийиитинэн Уопсастыбаннай библиотека атыыһыт дьиэтигэр арыллан үлэлээбитэ. Онтон 1937 сыллаахха таҥара дьиэтигэр көспүтэ. Ол кэмтэн ыла дьон-сэргэ ортотугар сэргэхсийии тахсыбыта. Бастакы библиотекардар Мария Данилова, Татьяна Монастырева айымньылаахтык үлэлээбиттэрэ. Билигин ааҕар сир Максим Аммосов аатынан культура Култуура уонна духуобунай сайдыы дыбарыаһыгар олохсуйда. Нэһилиэнньэҕэ ааҕыыны тарҕатыыга библиотека араас ньыманы туһанар, ол иһигэр интернет ресурсалары баһылаан социальнай ситимнэргэ үлэлиир. Сыллата ааҕааччылар географиялара кэҥиир. Бэл диэтэр, библиотека өҥөтүнэн Германияттан, Польшаттан, Чехияттан тиийэ туһаналлар. Бэлиэ көрсүһүүгэ бастыҥ ааҕааччылары чиэстээтилэр. Слепцовтар ыал ааҕар дьиэ кэргэн номинация кыайыылааҕынан буоллулар. Мин буоллаҕына кыра эрдэхпиттэн ийэбин кытта кинигэ ааҕарбын сөбүлүүбүт. Мин библиотекаҕа постоянно сылдьааччым. Детскай литератураны сэҥээрэбин үчүгэйдик. Онно классиканы эмиэ ааҕааччым. Саҥа улахан библиотека кэлбит наһаа да үчүгэй. Манна кинигэ араас жанрын араас хосторго булуохха сөп. Олорор сирдэрэ удобнай. Онно үчүгэй баайдык кэлэҥҥин манна олорон тишина оҕус сиргэ олорон спокойно кинигэ ааҕыахха сөп. Оҕо аймах тапталлаах суруйааччыта, поэт, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Иннокентий Михайлович Сосин быйыл төрөөбүтэ 95 сыла. Майаҕа кини аатынан киин библиотекаҕа Суосун ааҕыылара диэн улуустааҕы аһаҕас күрэх буолла. Кыттааччылар суруйааччы олоҕун, айар үлэтин сырдаттылар. Иннокентий Сосин литератураҕа ааспыт үйэ 50 сылларыгар киирбитэ. Кини хоһоонноругар Биригэдьиир Марыына, Тус хоту, Чурапчы чараҥа, онтон даҕаны атын ырыалар айыллан, күн бүгүҥҥэ диэри уостан түспэккэ норуокка ылланаллар. Барыта 130 хоһооннооҕуттан аҕыс уона ырыа буолбута. Ону сэргэ Иннокентий Михайлович кэпсээнньит быһыытынан оҕолорго анаан суруйбут кинигэлэринэн киэҥник биллибитэ. Иннокентий Михайлович Сосин олоҕун, айар үлэтин сырдатар сыаллаах араас тэрээһиннэри ыытабыт. Ол курдук быйыл бастакытын улуустааҕы Суосун ааҕыыларын ыытабыт. Итиэннэ бэс ыйыгар дойдутугар Моорук нэһилиэгэр Суосун сарыаллаах суолата диэн ырыа хоһоон түһүлгэтин тэрийээри сылдьабыт. Иннокентий Михайлович Сосин элбэх хоһоонугар дьон уостан түспэт ырыаларыгар олоҕуран музыкальный спектакль арай биирдэ суолаҕа диэн спектаги бэлэмнии сылдьабыт. Бу чаастаах сонуммут итинник үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт. Бу курдук сэргэх сонуннаах үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит дьэтто бүгүн сулустарбыт тугу түстүүллэрэ, сүбэлииллэрэ буолуой салҕыы гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр, тус олоххор итиэннэ күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэрэргэр төрөппүттэриҥ, чугас дьонуҥ сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа. Интэриэскин көмүскүү үөрэн, кыра-кыра хаттартан толлума. Оҕус, интэриэһинэй киһилиин билсиһии соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Айар үлэлээхтэр ситиһиилэниэхтэрэ, соһуччу этии киириэн сөп. Игирэлэр, толкуйдаабакка эрэ туох да быһаарыныы ылыныма, үлэҥ миэстэтин уларытаргар үчүгэй кэм. Бу күҥҥэ бэйэҕиттэн ураты кимиэхэ да эрэммэтиҥ ордук. Араак бэлиэлээхтэр саҥа былааныҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, үп-харчы боппуруоһа баҕарбытыҥ курдук буолбатаҕыттан санааҕын түһэримэ. Сотору кэминэн эбии харчы кэлиитин күүт. Хахай, уруккаттан сырдык ыра оҥостон илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ. Чугас киһиҥ көмөтүттэн, сүбэтиттэн аккаастаныма, киниэхэ болҕомтото уур. Кыыс, олус табыллар күнүҥ, судургута суох быһаарыныы ылыныаҥ, үп-харчы хамсаан эрэр, доруобуйаҕын көрүнэр кэм кэлбит. Ыраах айаҥҥа бүгүн барыма. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, сылайбыт санааҕар чугас дьоҥҥор кыыһырыма, элбэх киһи тоҕуоруһар сириттэн тэйиччи сырыт. Күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Скорпион. Күнүҥ бастакы аҥаарын үлэҕэр анаа. Аскын үчүгэйдик көрүн, доҕотторгун кытта тыл аахсыма, иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Охчут бэлиэлээхтэр, дьону кытта бэрт былдьаһыма, чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ, дьиэлээхтэргин кытта үп-харчы боппуруоһуттан сылтаан кыыһырсыаххын сөп. Чубуку. Бүгүн дьылабыай кэпсэтии табыллар күнэ. Билбэт дьоҥун кытта алтыһан элбэх саҥаны, интэриэһинэйи билиэххин сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, үөрүүлээх сонун истэҥҥин сүргэн көтөҕүллүөҕэ, сүүйүүлээх онньууга табыллыы күүтэр. Бииргэ үлэлиир дьоҥун кытта элэккэй буол. Уонна балыктар, кистэлэҥ талааныҥ арыллыаҕа. Доҕотторуҥ сүбэ-соргу буолуохтара, санааҥ чэпчиэҕэ. Туох эрэ кистэлэҥи эйиэхэ итэҕэйэн кэпсиэхтэрэ, ону түһэн биэримэ. Кырдьык, сулустарбыт кэпсээннэрэ хас биирдии бэйэбитигэр итэҕэйэр эрэ буолларбыт суолдьут сулус буолаллар. Онон дьэ күн аайы сулустарбыт маннык курдук бэйэлэрин санааларын үллэстэрэ, үллэстэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Онон сулустарбытыгар махтанабыт диэн Үргээнэ. Онтон салгы биһиги билигин Тэттик сонуммутун көрөр чааспыт үүннэ. Биһиги дьэ бу олус үчүгэй тэттик сонуннарыттан республикаҕа буоллун, аан дойдуга буоллун, ону хомуйан, тыыран, эһиэхэ бэлэмнээтибит. Билигин тэттик сонуннарбытын истиэххэ, көрүөххэ. Арассыыйаҕа 2026 сылга Арктикатааҕы спутниктар бырайыактарын оҥорон саҕалыахтара. Бу туһунан Роскосмос иһитиннэрэр. Индийскэй байҕалга Арассыыйа, Кытай уонна Соҕуруу Африка Республикатын холбоһук байыаннай үөрэтиилэрэ саҕаланыаҕа. Экваториальнай Гвинея судаарыстыбатыгар турбут Марбург вирус тарҕанан эрэриттэн сылтаан Арассыыйа кыраныыссатыгар санитарнай хонтуруол күүһүрдэ. Даҕатан эттэххэ, ол судаарыстыбаҕа бэлиэр 9 киһи саҥа ыарыыттан суорума суолламмыт. Саха сиригэр бюджет эйгэтин 54 тыһыынчаттан тахса үлэһитигэр хамнастара үрдүөҕэ. Республика бырабыыталыстыбата Российскай Федерация Президенин ыам ыйынааҕы уураахтарынан үлэ төлөбүрүн пуондатын улаатыннарарга быһаарда. Биир идэлээхпит Роман Алексеев «Махтанабын ийэбэр» диэн ааттаах айар киэһэтин Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа уонна Сунтаарга көрдөрүөҕэ. Кинини кытта ыытааччы Георгий Белоусов уонна ырыаһыттар Василина Шарина, Максим Маар баар буолуохтара. Олунньу 16 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас Доллу нэһилиэгэр Тумуллааҕы оҕо, ыччат спорт оскуолатын выпускниктарын бирииһигэр көҥүл тустууга өрөспүүбүлүкэтээҕи аһаҕас турнир буолан ааста. Күрэххэ өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 400 кыттааччы муһунна. Билигин Тумулга көҥүл тустуу сайдарын туһугар выпускниктар таһаарыылаахтык үлэлии, хамныы сылдьаллар. Дьокуускай куорат 202 дьоҕус оройуонугар баар Хотугу Дьүкээбил муус паарката үлэтин номнуо саҕалаата. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн саамай улахан сыыры манна оҥордулар. Итиэннэ муустан, хаартан оҥоһуллубут скульптордар дьону-сэргэни үөрдүөхтэрэ. Дьүкээбил оонньуур үҥкүүтүн Дьокуускай, Амма, Таатта Уолбатын уонна Покровскай олохтоохторо көрдүлэр. Дьон аймах күлүмнүү сыдьаайбыт, үөмэхтэс, үллэҥнэс долгуннарын кыралыын улаханныын хаартыскалаан социальнай ситимҥэ тарҕаттылар. Бу нэдиэлэҕэ түөрт күн субуруччу сынньанабыт. Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүгэр түөрт күн субуруччу өрүүбүт. Бу сыл олунньу сүрбэ үһүс күнэ чэппиэргэ түбэһэр. Халандаар кыһыл күнүн кэнниттэн үлэҕэ бэнидиэнньиккэ олунньу 27 күнүгэр тахсыахтаахпыт. Кыдьык уһун өрөбүллэр биһиини күүтэллэр, онон бу өрөбүллэр эрдэттэн үчүгэйдик торумнааҥ, былааннааҥ, оннуттан үөрэ-көтө атаарыҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон реклама кэнниттэн биһиэхэ Биһиэхэ аан күммүтүгэр хас понедельник аайы эти-хааны эрчимирдэр, эрчийэр хамсаныылар баар буолааччылар. Онуоха дьэ Игнат Чомчоев кроссфит тренерэ кэлэн эһиэхэ сарсыардааҥҥы сэрээккэ оҥотторуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит ороммутуттан, остуолбутуттан, олоппоспутуттан ойон турдубут уонна сотору кэминэн сэрээккэ оҥоруохпут. Билигин спортивнай таҥаскытын кэтэ туруоххутун сөп, онон биһиги эти-хааны эрчимирдэр рубрикабытын кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, ыраах тэйимэн күндү көрөөччүлэр. Күҥҥүн хайдах көрсөҕүн даҕаны, күнүҥ оннук ааһыа диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онтон биһиги күммүтүн, эппитин, хааммытын уһугуннаран көрсөбүт. Салгыы эти-хааны уһугуннар рубрика. Эпиппит курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт кроссфит тренерэ Игнат Чемчоев ыалдьыттыр. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Дьэрэ Игнат, бүгүн хайдах хамсаныылары оҥоробутуй уонна көрөөччүлэргэ ол туһунан сырдат. Онтон билин бүгүн атах уонна бу ханны мучуннарын кырдык эчиэхпит оннуттан. Простой киһи дьиэтигэр бэйэтэ бир квадратный метр дьартынан хэп упражнениялар көрдөрөкпүт. Дьэ көрүөххэ. Тә, бастаан хаҕалыыбыт, эппитин хаамытын шөрдүк ириэрэбит, лүүттэн хаҕалыыбыт, таҥалаппытын эриэбит, ханныбытын эриэбит. Бу манна булгуччу ахсааннаах буолуохтаах дуо эбэтэр кыратык даҕаны биирдэ иккитэ маннык Бириэмэҕэ оҥоруохха уонна ахсааҥҥа эмиэ. Ону бэйэбит талабыт. Киһи хайдах туруктааҕыттан буолуо. Быччыммытын уһуннаран ититэ таарыйа. Уннаран биэрэбит. Төбөнү маннык илииннэн көмөлөһүннэрэр хайыр да илииннэн көмө оҥорор буоллахчы. Аха, сүөхтөргүн сүрдүк илиэрэн биэрэ. Тааспытын сүрдэриэн биэрэбит. Түгэр, биирэ түгэр. Толукпутун. Манна оҥоруом. Онна бу. Тахпытын сүрдүк илиэрдибит, онна бастакы упражнение вот приседание. Олорон бараммыт толукпутун үһэ тардан таһаарабыт. Олоробут. Туора тардабыт дии. Тобуккун. Маны уонна хатылыыбыт. Тут үһэ тардан. Төһө кылларынан үһэ дии. Аха. Ким төһө кыахтааҕынан диэ курдук хатылыыр. Мин кытары тэҥҥэ уонна оҥоруохпут билин. Секките тыынарбытын умнубаппыт. Токпут нүһэ тарда маһалгыммытын өрөбүт. Сәт. Иккис упражнение буллаана бу. Планка диэн, ха? Манна ханныбыт бычын жарттыхпыт. Тоҥолохпутугар түһэбит. Оны төптөрү планкаға таққабыт. Э, ник уларата уларата дии. Маны бастаан хаҕалыыр дьоҥҥо ыарахан хоҕус буолсуду. Мана чэпчэтэн биэрэхпитин хэп, тоҕукпутугар турабыт. Тоҕукпутугар туран бараммыт эмиэ инник. Атахпытын инник кириэстии быраҕан баран дьэ. Аха. Аа, маннык кыргыттар биһиги оҥорбутун хэпти. Аха. Сэр. Халгыы тэптөрү атахпытыгар көһөбүт. Билим буллаана махи вперед оҥорохпут, атахпытын үһэ төһө кылларынан эмиэ уонна көтөҕөбүт. Биир атахпытын, Антон иккис атахпытын, онно хәрінен охтубакка эрэ. Манна туохтан эрэ тутуһуохха ин хэп болу дии. Аха, столтан, дьыбантан, дьиэтигэр халгыы буллаана эмиэ Токпутун көтөҕөбүт, тоҕоһон кырааскалла, уонна ойоҕос диэки тардабыт. Эмиэ уонна хатылыыбыт, саабакка. Уонна улаабыт тааспыт сүһүөҕэ сүрдүк кирэр, уонна уунан биэрэр. Аны сүрдүк тоҕоһон кырааскалы көтөҕөбүт, уонна туора тардан биэрэбит. Халгыы билин ари тоҕос атахпытын кэннин диэки көтөҕөбүт уонна умса хери таарыйабыт. Уҥа атахпытын кэннин диэки, уҥа илиибитинэн хери таарыйабыт. Саабакка уонна хатылыыбыт. Антан хаҥас атахпытыгар. Көрөөччүлэрбит билигин оҥоро сылдьар буоллаххытына хаартыскалаан биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Оччотугар оттон биһиги манна көрдөрүөхпүт ки. WhatsApp нүөмэрдээхпит 8914 279 22 диэн нүөмэргэ хаартыскаҕа түһэҥҥэ ыытыаххытын сөп хэрээккэ оҥоро сылдьаргытын. Тыынаргытын умнуман, сири таарыйан бараммыт, алгыммытын өрөбүт. Сөп. Халгыы эмиэ төттөрү муостаат өннөбүт. Эмиэ планка туробут, тоҥолохпутугар. Атахпыт көнө. Уну атахпытын туора быраҕабыт. Бу ото эр дьоҥҥо аналлааҕа буолуо дии. Кыргыттар эмиэ оҥороллор ээ, эрээри били бастаан бастакы оҥорор киһиэхэ ыарахан. Ыарырҕатар буоллаххытына эмиэ планкаҕа туран бараҥҥыт ыстаммакка эрэ очередынан хардыылаах маннык төһө Чото кыдьык халлааммыт сылыйан хайыммыт даҕаны чугаһаата дии. Сандал сааспыт чугаһаата, онон дьэ били витаминнээх аһы биллэн турар аһыахтаахпыт, эппитин хааммытын эрчийиэхтээхпит. Саас киһи хайдар били сылайбытынан уһуктан кэлэн турааччы дии. Оннук а витаминоз буолар дии. Дии ол иһин киһи сылайан хаалбыт курдук. Ханныбытын, атахпытын дьарыктаатыбыт, уже бэлэммит дии. Илиибитин иннигэр маах оҥоробут, күскэ. Уонна Онно билигин бу бүтэһик арыы ыарахан упражнение приседание уонна үһээс тандахабыт. Маах оҥоробут илиибитинэн уонна үһээс тандах. Уонна хатылыыбыт, тыынарбытын умнубаппыт. Аллараа кырдык паузалыахпытын таанылабыт. Бэлэтиир буллаха ти тыын таһаарар наһаа тоҕоостоох те. Холобура тыыҥын хаайар буллахына били сүрэххэ опсанан охсуу ылыахха сөп. Онон дьэ кырдьык тыыҥҥытын өрүү ыла сылдьыҥ, тыыҥҥытын таһаар сылдьыҥ. Игнат махтанабыт, маны курдук биһиэхэ кэлэн ол үчүгэй хамсаныылары көрдөрбүккэр, онон күндү көрөөччүлэр, маны курдук аан күҥҥүтүн эһиги төһө кылларынан эрчимнээхтик, тэтимнээхтик көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Биһи билигин дьэ корреспонденттэрбит бэлэмнээбит материалларыгар, сюжеттарыгар киирэн саҕалыыбыт. Ол курдук дойдуга бэриниилээх буолууну, төрөөбүт дойдуга тапталы иитэр, үөрэтэр туһуттан оскуолаларга военно-патриотическай клубтар үлэлииллэр. Маныаха дьэ бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун оскуолаларыгар уопсайа 18 клуб үлэлиир эбит. Аха, сыллата бу үтүө үгэскэ кубулуйбут били снежный барс буолааччы дии, сандал сааһы көрсө. Онуоха бу күрэххэ кыайбыттар өрөспүүбүлүкэҕэ улуустарын чиэһин көмүскүү бараллар. Онон дьэ Майаттан биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрүөҕүм. Андрей Андреевич ыччаты байыаннай-патриотическай иитиигэ уһуйууга дьаныардаахтык үлэлээбитэ түөрдүнчэ сыл буолла. Бу сыллар усталарыгар оҕону кыра сааһыттан өй-санаа, киһи быһыытынан хаачыстыба, хорсун быһыы, күүс-уох өттүнэн сайдыы, дойдум, дьонум-сэргэм туһугар диэн санааны иҥэриини байыаннай-патриотическай кулууп нөҥүө иитэн-үөрэтэн кэллэ. Бэһис кылаастан уон биирис кылааска диэри иитэр уонна үөрэтэр Үрүҥ Уолан диэн программаны оҥорон, үөрэх быһыытынан киллэрбитэ. Ити кэнниттэн дьэ үрдэ улахан хамсааһын саҥаламмыта. Ото хаха бу хахабын дэнэн, омук омугун билинэн, уонна ыччаттар бу бэйэлэрин кырдьык бу ыарахан кэмнэргэ оҕо эрдэхпититтэн эттиин, хаанныын, эт эрэ хаан быччыҥ эрэ буолбакка аата, саамай сүрүнэ оҕо ис дууһата. Кини эргэ дылы 100 киилэлээх, биэс төгүллээх чемпион да буолбатар, кыра хатыҥыр гынан баран өйө-санаата күүстээх буоллаҕына, бу киһи туох ба олох ыарахаттартан барытын туораан, наар үчүгэйгэ эрэ тардыһан тардыһар киһини биһиитэн таарыахтаах. Үчүгэй олоххо тардыһан. Хайдах да быһыы буоллаҕына, ханнык да балаһыанньа биир үчүгэй олоххо тардыһан бара турар күүстээх санаалаах оҕолору, ыччаттары иитэн таһаарыахтаах. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биир тарбахха баттанар киэн тутта ааттанар сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатын чиэстээхтик сүгэр Баатара кадетскай кылаас үөрэнээччилэрэ. Кэбээйи улууһуттан сылдьар Игорь Иванов Баатара орто оскуолатыгар кадетскай кылааска үһүс сылын үөрэнэр. Бэйэм сөбүлүүбүн, тоҕо диэтэргин оскуоланы бүтэрэн баран үрдүгэр хабырыкмаҕарабын. МВД киинигэр. Ол иһин үөрэн үөрэнэ киирбитим. Условия үчүгэй. Уолаттары кытта үчүгэй кэпсэтэбит, дьабыт, үөрэ-көтө. Дьарыктанабыт. Сенжин баас чукаатаа дьарык бөҕө. Үөрэх бөҕө. Үөрэхпэр үчүгэйбин, ударникпын. Биһи баатырабыт кулуубун Федор Кузьмич Попов аатын сүгэр. Онон мин киэн туттабын. Байыаннай-патриотическай кулууптарга үөрэнээччилэр кылааһынан сылдьаллар. Манна кыргыттар эмиэ уолаттары кытары тэҥҥэ хаалсыбакка дьарыктаналлара сөхтөрөр. Биһи бэһис кылааска бары кылааһынан киирбит. Юнармейс буолбуттан уже бэһис ылбыт. Патриотизм биэрэр, преданность к родине на үтүө санааны. Күрэхтэһии уопсайа алта этабынан ыытылынна. Эстэпиэтэҕэ сааны ыһыы хомуйуу, сыал ытыытыгар строевой көрүүгэ суругунан тестирование ыытылынна. Бастыҥ хамаанда аны республикаҕа улуустарын аатын чиэстээхтик көмүскүү киириэхтэрэ. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Дьаманы курдук тэрээһиннэр ыытыллаллара биллэн турар олус кэрэхсэбиллээх. Онтон биһиги салгыы барабыт Амма улууһун Егор Пахомов аатынан Болугур орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ опытнай экспериментальнай базаларыгар тюльпан сибэкки хас да суортун күөх тума араас көрүҥүн кыайа-хото олордоллор. Тюльпаннар бу күннэргэ Сахабыт сиригэр тымныыта, Сахабыт сирин тымныыта сатыылаан турдаҕына сибэккилээннэр бар дьон сөҕүүтүн, махтайыытын ыллылар. Салгыы кэлэр матырыйаалга көрөбүт. Егор Пахомов аатын сүгэр Болугур орто оскуолатыгар ааспыт сылтан Тускул эбии үөрэхтээһин киинэ урукку уһуйаан дьиэтигэр арыллан үлэтин саҕалаабыт. Манна Людмила Филиппова аатынан кыраайы үөрэтэр музей, тыыннаах муннук, опытнай экспериментальнай лаборатория, ол эбэтэр кыһыҥҥы теплица баар буолбут. Оҕолор бу кыһын уопут быһыытынан күөх тума арааһын итиэннэ соҕуруу дойдуга үүнэр тюльпан сибэккини олордон көрдүлэр. Декабрьга олорпуппут. Уонна бастакы туох сибэкки 5 февраля таххыбыта. 8 марта атыылаары хайаабыппыт, ону түргэн баайдык үүммүт. Ол иһин кэтэн көрөбүт төһө өр турарый. Сүрбэ иин 30 иин күнүнэн биирдэ сибэккилиир. Үүнээйилэри бэһис урбаанньыт кылаас үөрэнээччилэрэ көрөн-истэн бүөбэйдииллэр. Күөх тумаларын хайы-үйэ үүннэрэн, амсайан, остолобуойдарыгар туттаран олороллор эбит. Кыргыттар хас биирдии үүнээйигэ дневник толорон, туох хаһан үүммүтүн бэлиэтэнэллэр. Бастаан кыракий этэ, ону улааппытыгар кыраһыабай буолбута. Ону үөрбүппүт улааппытын диэн. Билигин хас сантиметр буолбуттарый? Билигин саҥ улахата ханна эрэ сүрбэ икки саҥ улахата сүрбэкки бу манныктары олордобут. Үүнээйибит? Үүнээйилэри оскуолаҕа оскуолаҕа илдьибит уонна столовыйдыкка онно аһаталлар онон. Маны таһынан оҕолор тыыннаах муннукка сылдьалларын туохтааҕар да сөбүлүүллэр. Перепелка бар, онно морская свинка. Ол морской свинкаттан биир кыыһа, биир уола. Ото ол кыыһа сотору төрөөрү дьэр. Аны ол кролик бар, аны кустар. Аны бу музейга музейга киирдэххинэ икки черепаха бар, аны үс хомяк. Сайына бэйэн ордук тугу сөбүлээн көрөҕүн? Мин хомягы сөбүлүүм. Хомяк семечки иһээччи, онно ол киилэр наһаа кыралар диэн наһаа сөбүлүүм. Тускуллар кыс хаар ортото тюльпан сибэккилэрэ тыллан, бар дьон болҕомтотун тарта, сүргэтин көтөхтө. Былырын бүтэрбит төрдүс класстары икки класс караарбыттара. Кыыс уонна уол диэн. Ону мин кыргыттары ылбытым. Били оҕуруокка сыһыннаах им боламмын, кыргыттары оҕуруокка сыһараарыбын. Хайдах үүннэриигэ, оттон бу үссөм кинилэр эмиэ били улаатыахтара, ыал илиэйэлэрэ буолуохтара, оны иһин бир оҕуруот олордуохтара, оны эрдэттэн олоххо бэлэмниир гына диэбит курдук. Быйыл булааны биһиги бу эксперимент быһыытынан тюльпан олордон көрдүбүт. Биһиэхэ бастакы опыппыт буолар. Онтуйбут булаана декабрь ортото олорбуппут. Онтуйбут тахсан, үүнэн, үөрүүбүт улахан. Иһин аҕуһан 5 штука ласпыт буоллахпытына, хеттуон штуката таҕыста. Отон химеккелен, конечно, биһиэхэ үчүгэй, үөрдүбүт аҕай. Хадара 60 градус тымныыга, февраль ыйга биһиэхэ манна хибекки соҕуруу дойду хибеккитэ буоллаа дии. Оҕуруу дойду хибеккитэ хибеккилэн турара биһиэхэ хадара наһаа долгутуулаах уонна үчүгэй баайы. Мантан саас кыргыттар клубника үүннэрэн боруобалыахтара. Онтон сайын теплицаларыгар оҕуруот аһын эгэлгэтин олордон кыстыгы хаһаастаах көрсүөхтэрэ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Амма улууһун Болугур нэһилиэгин оҕолоро дьэ бу курдук олус үчүгэй тюльпаннары олордоллор. Наһаа үчүгэй үүнэллэр. Оннук бу материалы көрөн баран хадара сырдык, сылаас кэлбиккэ дылы буолла. Уонна били остуоруйаҕа этэллэрини хадара сибэккилэрэ олус түргэнник үүммүттэр. Киһи итэҕэйимиэн курдук. Уонна бу тюльпан аан дойдутааҕы бу кэрэҥардар күннэригэр саамай сүрүн бэлэх буолар. Уоннаттан тюльпан сандал саас бэлиэтэ диэтэхпитинэ бука диэн саарбахтаабаппыт. Бу түгэҥҥэ тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт күндү көрөөччүлэр. Эфирге сонуннары көрөҕүт, үтүө хастырданан. Саха энерго хоту уонна Арктика улуустарыгар уматыгы таһыыны салҕыыр. Бүтэһик көрдөрүүнэн компания хүрбэ үс улууска наадалаах материалы, чоҕу, уматыгы уонна ньиэби тиэрдэр. Ол курдук томороон тымныыларга эбийиэктэр быыстала суох үлэлииллэрин хааччыйар инниттэн саамай элбэх тыһыынча туонна уматыгы Дьааҥы улууһугар тиэрдибиттэрэ. Компания суол сабыллыар диэри тиэйии таһыы үлэтин толоруоҕа. Нам бастакы хомустааҕар өссө биир дьиэ сыбаайата түстэ. Саҥа дьиэ хаһаайыттара алгыс сиэрин-туомун толордулар. Үлэ хаарбах уонна саахалланар туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан ыытыллыаҕа. Хомсомуол биэһин сыла уулуссаҕа түспүт дьиэ икки мэндиэмэннээх, 422 квадратнай метр иэннээх, алта квартиралаах буолара былааннанар. Тутуу үлэтин Восток Капитал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директорын солбуйааччы Георгий Алексеев сүрүннүөҕэ. Онон программа көмөтүнэн бастакы хомустаах олохтоохторо аны күһүн саҥа таас дьиэҕэ киириэхтэрэ. Тутуу бу сыл үһүс кварталыгар түмүктэнэрэ былааннанар. Бу хаҥа тутуллар дьиэҕэ биир квартираны ылабын. Биһиги эргэ дьиэбит, бу хаарбах туруктаах дьиэбит 81 сыллаахха тутуллубута. Хөп, онтон буоллаҕына бу олохтоох дьаһалта бу харбах дьиэни көһөрүү программаҕа киллэрбитэ алта-сэттэ сыл буолла болу. Аха, ол кэнниттэн дьэ бу хаҥа дьиэҕэ киирээрибит бүгүн бастакы акылаатын түһэрдибит. Сыыппараҕа көһүү барыбытыгар тоҕоостоох. Кырачаан дойду оҕо саадын уон сыллаах үбүлүөйүгэр буолбут аһаҕас аан күннэригэр оскуола иннинээҕи үөрэх тэрилтэлэрин иитээччилэрэ үөрүйэхтэрин атастастылар уонна кырачааннары сыыппара ньыматын көмөтүнэн хайдах дьарыктыылларын көрдөрдүлэр. Барыта биэс маастар-кылаас буолла. Онно атын чааһынай оҕо уһуйааныттан хүрбэттэн тахса иитээччи кытынна. Бэлиэ түгэни педагог уонна уһуйааччы сылын иитинэн тэрийдилэр. Бүгүн биһиги Наураша үөрэттибит. Биһи уже ону дьарыктаммыппыт сыл курдук буолла. Оҕолорум наргын интириһиргээн дьарыктаналлар. Наураша булаҕана цифровой лаборатория буолар. Наурандия странатыгар бараммыт через компьютер нөҥүө хайыбыт дьарыктанабыт оҕолор кытары. Бүгүн оҕолору кытта эксперименнаатыбыт. Наурашабыт экран нөҥүө Наураша задание биэрэр эксперименнары. Ол нөҥүө кинилэр оҕолор оҥороллор. Например, бүгүн уот туһунан бардыбыт. Үүнэр көлүөнэ төрөөбүт тылынан төһө ааҕарын билээри суруйааччы, тыл билимин кандидата Ангелина Кузьмина эдэр ааҕааччылартан бэйэлэриттэн ыйытан көрбүт. Кини Национальнай библиотека Саха сирин культурнай кода барыл иһинэн библиотекардары кытта чинчийэн, хомойуох иһин соччото суох өрүтү арыйбыт. Онно биллибитинэн, ыччат бэйэтин төрөөбүт тылынан умсугуйан аахпат, сэҥээрбэт буолбут. Ол иһин толкуйдаан баран, оҕо, устудьуон бэйэтэ айбытын биир хомуурунньук оҥорорго санаммыт. Төрүт тылбынан айабын диэн хомуурунньук кинигэни учууталларга, үөрэнээччилэргэ билиһиннэрдилэр. Саҥа таһаарыыга оҕолор уонна устудьуоннар 76 айымньылара киирдэ. Мантан 47-тэ аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларынан суруллубут. Инникитин төрөөбүт тылынан ааҕааччылаах буоларбыт дуу, суоҕа дуу, бу төрөөбүт тылын саҥарыы, суруйуу баар буолар буоҕа билигин билиҥҥи үлэттэн наһаа тутулуктар. Ол курдук оттон холобур уруокка хайа баҕарар учуутал даҕаны бу айымньыны хуруйан баҕарар, хуруйарга үөрэниэн баҕарар киһи туһанарыгар анаан холобур бу төрүт культураны, историяны, этнографияны үөрэтэргэ үөрэнэргэ көмө пособие курдук буолар. Үүмүт күҥҥэ ситиһиилэри тылы салгыы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Быйыл Сахабыт сиригэр хаһааҥҥытааҕар даҕаны уһун уонна тымныы күннэр турдулар. Итиэннэ оттон бу маннык тымныы күннэргэ саамай үлэни көрсүбүт биһиги хачыгаардарбыт, ЖКХ үлэһиттэрэ буолаллар. Уус Алдан Бороҕонугар ураты хочуолунайга уонна өр кэмҥэ үлэтигэр бэриниилээхтик үлэлиир инженеры кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ, салгыы Дьулус Иванов сюжетыгар көрөбүт. Үтүө сарынан күнү көрөөччүлэр биһиги Сахабыт сиригэр соҕотох уонна олус ураты котельнига кэлэн турабыт. Бу манна көрөргүт курдук алта оһох баар уонна кочегардар буллаҕына чох этэргэ дылы били маннык оһоххо уруккулуу бары билэрбит курдук бырахпаттар. Көрүн эрэ, бу хайдахтаах курдук оборудование манна кэлэн бу ититиинэн нэһилиэнньэни хааччыйарый? Бу барыта автоматика. Оннуттан биллэн турар, биһиги бу үтүөстэрдэ эһиэхэ барытын көрдөрөбүт уонна кэпсиибит. Уонна бу операторскай диэн барса, манна буллаҕына машинист оператор олорор уонна оһох умайарын көрөр барытын этэргэ систематически. Виктор Федоров, машинист кочегар. Виктор, баста кэпсээрэ, бу алта оһоҕу эн бартын манна мониторга көрөн олороҥҥун үлэлиигин. Аха, оннук. Аха. Ол да күнү быһа компьютер ньэр олороҕун. Биир киһи таһырдьа сылдьар, биир киһи манна компьютеры иһин биир туохтаан олорор буолла. Аха. Следи гынан олорор. Уонна бу оһохпут температурата диэ? Бу оһох температурата игин барыта манна көстө сылдьар. Бу чоҕун туоҕа манна көстөр. Заброс. Бу температурата, давлениета була. Бу температурата, бу подачата. Манна, короче, бу барыта көстөр. Аха, чоҕунан оттуллар дьэ оһохторбут. Чоҕу буллаҕына биле бэйэтэ кута турар. Чоҕу бэйэтэ забростур автоматически. Аха. Ото маны хадыр били киһи куттанын хөптү били техниката техника көптөрбүт алҕас харан хааллын эбэтэр туох эрэ программа хардаҕына хайдах буолаатый? Датчиктар иһин бааллар. Манна тугу көрдөрөр аварияны ону кэлэн специалистер кэлэн оҥороллор. Аха, эн бэйэн үллээбитин төһө өр буолла? Үллээбитин мыраттаач. Хас сыл? Бу ЖКХ тэриллиэҕиттэн барбын. Ол инниттэн эмиэ барбын. Бу маннык киирбитэ төһө өр буоллай? Бу быйыл эрэ киирдэ. Ол иннинэ олох били илииннэн күүстээх. Ол иннинэ илииннэн уонна жидкайга эмиэ үлэлиһидибитим. Жидкай топливоттан манна көспүт. Бардыгар диэ. Ата мен бар бу бас быйыл киирдэ уонна туохтаҕаны этэргэ хааччы туохтаҕаны кыһалҕата үлэлии турар. Ой, туох буоллай? Неисправность конвейер бу туох. Ини бартын көрдөрөн иһэр диэ туох эрэ буоллаҕына. Бу маннык. Сөп треней. Урут авария тахыбытын бу журналга туохтаары киллэрэ турар. Сөп. Юрий Иннокентьевич Троев ЖКХ эйгэтигэр 1993 сыл атырдьах ыйыгар Тулунатааҕы тэрилтэҕэ сантехнигынан, онтон сварщигынан уопсайа 30 сылын үлэлии сылдьар. Бу сыллар тухары Юрий сүҥкэн үлэни оҥордо. Ол курдук сүрүн үлэтинэн нефть котельнайдарын топливнай насоска оҥоруута буолар. Бу импортнай биирэ аҕуһан тыһыынча холкуобайдаах насос оннугар туттуллар. Өссө биир идеята чох котелларыгар иккис салгын биэрэр ньыманы толкуйдаан, чох оттулларыгар экономия аҕалары итиспитэ. Бу котельнайга үлэтигэр инженер буоларбыт быһыытынан биһиги туох баар үлэтигэр барытыгар режимнай карта таһаҕалаан бу котельнай үлэтигэр барытыгар орооһобут, онтон барытын регулировкалаан оҥорон биэрэбит. Бу оттон барыта автоматизированный котельнай, оҥоһуута туга барыта туох, ону тем биир инженерное сопровождение суох кыайан олоҕура үлэлээбэт. Оператордары кытта ыкса бары бииргэ үлэлээтэхпитинэ бу саҥа технологияны баһылааммыт Сахабыт сиригэр саҥа технология киириитигэр олугууруо этибит. Юрий, оттон манна туох иһин буолбат да, били алҕас диэн түтүтүү эрээри авария гин курдук. Холобура иһин биир программа этэргэ ылы син биир харын хайдаҕый түгэр. Бу бастакы котельнай маннык автоматизациялаах тонно туох то пока лаха хуох апте. Туох эмэ кыра таҕыстаҕына хараады эрдэттэн туоратыыгаттан. Оннуттан манна баштаат үлэһиттерде бары гиповеттаһаҕалаан барытын коллектив бары слаженно бары бииргэ үлэлээтэхпитинэ. Улата бу иһигэр умайарда чохпут. Бу котел иһигэр умайа. Чоҕо ол үөһэнэн транспортер киллэрэр, бункерынан, уонна бу манан бу бу чоҕун анньар ШЗУ диэн ааттанар планка бар иһитте. Киһи оттубат итинэн барыта автоматическом режиме үлэлиир. Олох хаһан да тохтообокко, муллубакка умайа-умайа турар. Тохтолоох үлэлиир. Оччо бу хайыы турар диэтин үсүбүйдэ? Бу бастаан бу шлакоудалениетигэр аста хибилигин дозатора үлэлээн баран, ити дозатора үлэлээтэ. Бу норма чоҕун биллэрэ. Ол кэнниттэн бу планка ол тэҥ оһох иһигэр тэҥниэн дьам. Оччо шлагын эмиэ бэйэтэ таһаарар. Бэйэтэ таһаарар. Барыта кнопканан диир. Ол работа мечты бата. Атоннук. Ыпсыраллар атын дьон. Онтон үчүгэйдик көрдөрдөҕүнэн бу манныкка бардахпытын оттон хайдыы киирэн иһиэхтээх буоллаҕа дии. Ол онтон Тымныы күннэргэ ген олоо сүйдүк үлэлии турда. Бу тохсунньу тоһотор тымныытаттан хас биирдии улууска нэһилиэккэ таарыйдаҕа булуо. Онтон бу күһүҥҥэттэн үлэлии тура. Пока ханнык сезона түмүктээн баран мудаттан вывод оҥоруохпут буоллаҕа. Этэҥҥэ үлэлээтин эрэ диэн баҕарабыт. Уонна бу этэргэ туох диэ. Хочолойдарга киитэххэ бile оһох итиитэ иин кэлэр эйэ буоллаҕына бу манна хадара иһин сөрүүн оҕус диэ. Этэргэ үлэ ылыгар уонна манна хадара манна үлэҕэтин аа-дьоо чэпчэппиттэригэр биллэн турар үчүгэй буллаҕа диэр ээр онтон иһин биир инженердэр эһиги олох күүскэ көрөҥҥүт бардын туох эрэ сыыһа халтаастаан иһин биир мэһэнэкпэр тута чөлүгэр түһэрэр буолуохтааххын. Тута биһи холобура үлэбит диэн нормированный буоллаҕа дии. Сразу реагируйдааммыт үлэни. Оттон оннук таһар басыалтан эрдэттэн өтө көрөн дии курдук эрдэ дьаһаллары ылан туоратын. Махтал эйиэхэ, Юрий, бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр. Онтон күн отор бу маннык курдук хочолойдар биллэн турар хас биирдии киһиэхэ үлэбитин чэпчэттин диэн баҕарыаххайыҥ уонна этэргэ ылы туохтааны саахал тахсыбакка үлэлээтэр ханнык. Онон мэһэныахпар чахчы киһи эрэ үлэлиэх сирэ, онтон олохпут этэҥҥэ күүскэ сайдар. Сылын аайы ититии ситимигэр холбонуу нэһилиэктэргэ элбээн иһэрэ хас биирдии саханы үөрдэр уонна биллэн турар үлэтин чэпчэтэр. Дьулус Иванов, Петр Аргунов, Евгений Степанов, Саҥа күн, Уус Алдан. Дьэ бу курдук үлэ сылыгар биһиги саҥа күн биэриибитигэр үлэ дьонун сырдатар буолуохпут, араас идэни билиэхпит уонна ол туһунан сиһилии билсиэхпит. Түгэнинэн туһанан Уус Алдан бука бары ЖКХ үлэһиттэригэр биһиги үчүгэй үлэни баҕарабыт. Онтон муус устар бэстибээл бу сылга эмиэ үрдүк таһымнаахтык буолаары турар. Биһиги дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар номнуо үгэскэ кубулуйбут улахан таһымнаах бэстибээл туһунан кэпсии-ипсии биһиэхэ ыалдьыт кэллэ Надежда Вячеславовна Мохначевская. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Надежда Вячеславовна. Дьэ, сандал сааспыт чугаһаата, ол курдук муус устар бэстибээлбит эмиэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Бэлэмнэнии хайдах бара турарый уонна дьэ быйылгы фестивальгэ туох сэргэх көрүүлэр баар буолуохтарай? Отон эпики курдук бэлэмнэнии олох күүстээхтик бара турар. Быйыл финалбыт кулун тутар хүрбэ түөт, хүрбэ бес күннөрүгэр бу Дьокуускай куоракка буолаары турар. Упсайынтан муус устар фестивалын кыратык сырдатан ааһар буоллахына, үһүс төгүлүн ыытыллан эрэр. Бу быйыл 2021 сылтан ыытыллар. Оннотон биир хаамай киэн туттуубут диэн былырыын дойду үрдүнэн алта үчүгэй улахан тэрээһин диэн тэрээһиннэр диэн бэлиэтэммитэ. Онон бу муус устарбыт биир алта дойду үрдүнэн улахан үчүгэй тэрээһиннэргэ киирэн турар. Онон мен биһиэхэ сүрдээх улахан ситиһии. Отон бу фестивали кыратык, быйылгы фестивали кыратык сырдатар буоллахына, номнуо олунньу ый 14 күнүттэн бу улуустарга саҕаланна. Бастатан туран улуустарга ыытабыт мини-фестивали диэн, оттон кыракый фестиваллар уонна Дьокуускай куоракка, онтон кулун тутарга араас чыһылыттан саҕаланар. Кулун тутар 16 күнүгэр дылы уопсайа улуустарга болар, онтон уже кулун тутар 17 күнүттэн тэрээһиннэр бу республика хабааннаах тэрээһиннэр Дьокуускай куоракка саҕалаан ыытыллыахтара. 12 трегынан, ол эбэтэр 12 площадканан болар. 12 хайысханан. Быйыл эме. Сыл айын булааччы ди? Былырын 13 хайысханан болбута. Онтон быйыл сүрүн уратыта диэн патриотическай итиге туох бар площадка бартыгар сыһыннаах булуктаах диэн. Ол эбэтэр эдэр ыччаты бу дойдуну таптыырга, бэринилээх буоларга үөрэтэр площадкалар булуктаахтар бастатын туран. Уонна биллэн турар педагог уонна наставник ылыгар анаммыт площадка бар булуға маны боллағына үөрэх министерствете илән саҕалаан ыытар уонна үлэ ылгар аналлыбыт площадканы бу үлэ министерствете ыытар. Оннотон быйыл былырыын бу Российское движение детей и молодежи диэн барытын истен билэргит да болу. Оннук движение аһыллыбыта дойду үрдүнэн, оннотон бу хамсааһыҥҥа аналлаах эмиэ улахан слет ыытыллаары турар. Ол 12 трек площадка таһынан болар. Онна ону таһынан Ити тректор таһынан өссө мастер-класстар деген болаччылар ди. Отон бу тректоры маннык сихили кепсир боллахына, холобур бир трек киһигер хастаҕаны конкурс болун хеп. Бир конкурстан үөһээ диэби курдук. Холобур спорт трегер, площадкатыгар ГТО күрэҕэ болар. Ону таһынан бу эдэр спортсменнары өйүүргэ проекттар конкурстар болар. Ол эбэтэр бу спорт киһигер, площадка киһигер икки конкурс болар. Онна бу ГТО конкурса сүрүн финал тон зачетный диэби курдук. Бу тректор түмүктеринен конкурс, маннык диэн конкурс болар. Лучший молодежный район ден. Ол эбэтэр бу сыллааҕа эмиэ нововведение диэххэ хэп. Сүрүн бу хаама үчүгэй ыччаккан аллаах үлэни ыытар район ден биһи түмүктүөхтээхпит. Онна хас биирдии тректан биир конкурс ол конкурска киирэр. Ол 12 трек таһынан. Онтон қанды кемет конкурс билигин хагаламмыта боло диэн амно улустарынан ыыппыт боло да? Бу манна булгойон көрөн олорор булуктаахтар. Улустарынан конкурстар саҕаланнылар. Бу олунньу 14 күнүгэр хас биирдии улусата бэйэтэ билэр хахас чыһылааҕы ыытарын. Олунньу 14 күнүттэн кулун тутар 16 күнүгэр дылы улустарга сүрүн тэрээһиннэр ыытыллаллар. Муус устар бестибэл бу иннинэ буолбут түгэннэрин бука барыдаҕаны кэтээн олорон көрбүппүт, олус улахан таһымҥа ааһар бестибээлден билиэтээн этиэххэ ааттаах суоллаах сулустар бу ыалдьыттар биһиэх кэлэн Арассыыйа таһымнаах ыалдьыттар кэлэн ыалдьыттыыллар бэйэлэрин мастер-класстарын көрдөрөллөр, бэйэлэрин ырыаларын, тойуктарын көрдөрөллөр. Онтон быйылгы сулустарбыт киселеңҥэ тутуллаллар ди. Кимнээх эрэ эмиэ кэлэллэр, ол гынан баран билигин ону этэр кыахпыт суох. Онтон бу муус устар уопсайынан бу бестибэл бастаан айылларыгар туох идея бар этэй, уонна саха сирэ сайдыытыгар уопсайынан бу ыччат иннин диэкки эрэллээхти хардылыырыгар туох күүһү уоҕу эбэр бу муус устар фестиваль буолар? Отон уопсайынан ылан көрдөхүнэ кыдьык бу культурнай дөттүнэн, үөрэх дөттүнэн, спорт дөттүнэн туох баар эдэр ыччат сайдар хайысхатын бартын бартын хабар. Ол курдук бу 12 площадканы эмиэ араас эйгэ ыытар. Холобур бу ыччат министерствотера ыытар диэн буолбатах. Бу эппитим курдук үөрэх министерствете бэйэтин хайысхатынан, үлэ өттө бэйэтин хайысхатынан сүрдээх элбэх площадканы ити инновация министерствота ыытар, культура министерствете онон туох баар өттүнэн барытынан хайдыы барар диэн бэлиэтиибит. Оннуттан хаамайтон улахан туох болар буллаа дии фестиваль биһиэхэ. Былырыыҥҥы холобур хыпралары бэлиэтээн этэр буоллахына онлайн уонна офлайн чэрчитинэн 200-тэн тахха киһи кыттыын ылбыт диэн уонна 90 миллион киһи көрбүт диэн биһиги бу бэлиэтээн этэбит. Бу фестиваль оттон биһиги республикабытыгар эрэ тарҕаммат, бу бүтүн дойду үрдүнэн, Россия үрдүнэн, оннуттан быйыл подключениелар эмиэ Москва, Санкт-Петербург, ити саҥа субъекттарбытынан Дальний Востоктан холобур Владивосток, Крым, Казань курдук куораттарга эмиэ холбонулар буолуохтара. Оннуттан ол субъекттар эдэр ыччаттара барыта холбонон көрүөхтэрэ, оннуттан биһигини кытта тэҥҥэ бу фестивали ыытыахтара диэн бигэ диэн эрэллээхпит. Хайакка те сихили бу муусустар.ру диэн сайтка ааҕыахтарын хөп, тии билсиэхтэрин хөп. Оннуттан кырдьык даҕаны муус устар бэстибээл бу сотору кэминэн буоллуоҕа, бары даҕаны көһүтэбит, күүтэбит. Аатыгар даҕаны этэ сылдьар дьэ муус устар, ол эбэтэр били эппиккэ диэри тоҥон турбут муус устар кэмэ кэллэ диэбит курдук сайдыыга, үчүгэйгэ тардыһар кэм уолдьастары. Оннук, аха. Онон оттон туох баар көхтөөх эдэр ыччаты барыгытын бу муус устар фестивальга кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан кэтэһэбит бу Дьокуускай куоракка кулун тутар хүрбөтүөт бэбиэс күнүгэр. Надежда Вячеславовна бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьытаабыккар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ Саха Республикатын ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияларга министри бастакы солбуйааччы Надежда Мохначевская ыалдьыттаата. Онтон биһиги салгыы барабыт. Ол курдук олунньу бу сандал сааспыт кэлиитигэр итиэннэ Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнэ бу олус сотору кэминэн буолуоҕа. Маныаха дьэ олунньу 24 күнүгэр Лэгэнтэй саҥа кэнсиэрт бэлэхтээри сылдьар. Симфоническай оркестр доҕуһуоллаах Сорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар Эйиэхэ Аҕа дойду көмүскээччитигэр нөрүйэбин диэн олус үчүгэй түһүлгэтигэр ыҥырар. Бу туһунан маныаха кэнсиэрткэ бэлэмнэнии хайдах бара турарын биһиги биир идэлээхпит Татьяна Филиппова сырдатар, кэпсиир. Үрдүк үрүҥ аарайыыларым, орто дойдуга күн анныгар олох иһин, сирбитин-уоппутун туруулаһыыга өлбөт-сүппэт уһун тыыннаах. Норуот сөбүлүүр ырыаһыта Иннокентий Васильев Лэгэнтэй Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр уонна дойдубут Модун Россия көмүскэлигэр сылдьар эр хоһууттарбытыгар сүгүрүйэр, сүр көтөҕөр улахан айар киэһэтин тэрийээри түбүк үөһүгэр сылдьар. Ураты долгуйуу баар. Дьоммутун, норуоппутун бу хайда түмэ тардар маннык тэрээһиннэр дойдубут устатынан буола тураллар. Онно биһиги кыттыгастаахпытыттан мин үөрэбин диэн. Уонна буллар бу киэһэ киирбит үп бу анал байыаннай операцияҕа сылдьар уолаттарбытыгар хаха иһириттэн барбыт баар бар уолаттарбытыгар ананыаҕа. Ол онон буллар киирбит үбү онно тиксэрэммит биһиги бэйэбит мин бэйэм сэмэн кылааппын киллэриэм диэммин санаалаахпын ол миигин наһаа бөҕөргөтөр. Бу киэһэ ырыаһыт хит буолбут ырыаларын тэҥэ Аҕа дойду сэриитин кэминээҕи ырыаны-тойугу көрөөччү иннигэр аан бастакытын толоруоҕа. Тэрээһин Саха судаарыстыбаннай филармониятын тыыннаах доҕуһуолунан барыаҕа. Отуттан тахса музыкант араас инструмеҥҥа биир киһи курдук оонньоон дорҕоонноох музыканы бэлэхтиэҕэ. Осунан духовой оркестр булана сэрии кэмнэригэр, сэрии сылларыгар уопсайынан оркестр баар буолан кыайбыппыт этэргэ дылы элбэх марштар, элбэх туохтар бархурлууттарып. Ол иһин духовой оркестр бу адьырҕа киһи патриотическай тугун адьырҕа көтөҕөр диэх кумаарла. Модун санааны иҥэрэр ураты эйгэлээх кэнсиэргэ Ис дьыала министиэристибэтин иһинэн тэриллибит Нуул икки сулууспа ырыа ансаамбыла кыттыаҕа. Ону сэргэ биллэр артыыстар Варя Максима, Константин Степанов дьон-сэргэ кутун-сүрүн туппут ырыаларынан кыттыахтара. Оттон хас биирдии матыыбы гитара эриэккэс тыаһынан Иннокентий Гаврильев Лэкиэс киэргэтиэҕэ. Оркестрга урут эмиэ оонньоо дьыбытым гитаранан. Онон иһин билэбин. Оркестры кытта оонньуур сүрдээх эппиэтинэстээх. Кыратык да хыыстаах анна барытын нотанан көрө олорор почти абсолютно слухтаах дьоннор бу. Ону кытта тэҥҥэ ньоһуоххун наада, алтыһыаххын наада. Ол гынан баран бэйэн тыыҥҥын киллэрэҕин былаһын биир. Кэнсиэргэ киирбит үбү-харчыны Лэгэнтэй байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар көмөҕө ыытыаҕа. Онон олунньу хүрбэ төрдүс күнүгэр Кыайыы кынаттаах ырыалары истэ, сүргэни көтөҕө кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Билиэт опера уонна балет театрыгар, норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр уонна сахаконцерт.ру сайтка атланар. Татьяна Филиппова, Артем Алексеев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ырыаргыстаах Лэгэнтэй бу курдук олус үчүгэй бэйэтин айар киэһэтини бэлэмнии сылдьар. Бу сюжекка көрөн ааспыппыт курдук байыаннай да кэм ырыалара, бэйэтин сольнай да ырыалара симфоническай оркестр доҕуһуолунан саҥалыы тыыннананнар Государственнай опера уонна балет театрын үрдүк сыанатыгар ылланыахтара. Онон аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүгэр анаан бу анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьар уолаттарбытыгар бу кэнсиэркэ киирбит үбү онно ыытыаҕа. Онон дьэ олус үчүгэй кэнсиэркэ тиийиҥ, көрүҥ уоннаттан бэйэбит уолаттарбытыгар көмө-тирэх буолуохха диэн эһиэхэ бэйэбит ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онтон билигин хас бэнидиэнньик аайы биһиэхэ төрөппүт рубриката түһүмэхтээх буолааччыбыт. Бу маныаха бүгүн саҥа төрөөбүт оҕо ийэ үүтүнэн аһаан чөл, чиргэл туруктаах буола улаатар. Биһиги оҕону ийэбит үүтүттэн хас сааһыгар хаһан араарабытый? Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Холобура, балтараа сааһыгар диэри бу эмтэрэн баран, бу психологтар этэллэринэн балтараа сааһыгар диэри эмтэриэххэ сөп оҕону. Медицина көрүүтүнэн буоллаҕына эрдэ бырахтарар ордук дииллэр. Балтараа сааһыгар диэри оҕо бу тотоору буолбакка эрэ уоскутунаары, утуйарыгар ритуал оҥостон, да, эбэтэр маннык внимание көрдьөөн игин эрэ эмэр. Бу утуйарыгар болҕомто уурарга бу эмиийинэн буолбакка эрэ кууһаан, сыллаан, остуоруйа кэпсээн оҕону уоскутуохха сөп. Сорох төрөппүт ылла даҕаны бу оҕону эмиитин араарыан баҕарар диye. Бу олох сыыһа. Аха. Бу түгэҥҥэ буоллаҕына постепенно киириэххэ наада. Кырат оҕону бэлэмнээн, бу хорох дьон буллаҕына бу эмиий буллаҕына ыалдьыбыт или зеленканан сыбаан бараннар бу все бараҕабыт дииллэр диэн бу мэмэ кака буолбут уже ылбаккын диэн да бу оҕоҕо психологическая травма буолуон сөп итинник сымыйаннан албыннаһан диэн буолар Бу оҕо билэр буоллаҕа дии, бу мээми ыдьыбатах да, зеленканан сыбаабыттар, бу маны ол кинини албыннаһан курдук буолар ийэ өттүттэн. Саамай эмииттэн бырахтарарга ийэттэн тутулуктаах. Кини сыал-сорук туруорунан эмииттэн араарыан баҕарар буоллаҕына, бу оҕо даҕаны, ийэ даҕаны чэпчэкитик бырахтарыахтарын сөп. Бу процеһы эмииттэн быраҕары, эмииттэн тэйтиннэрэри да аа-дьуо бырахтарыахха наада. Бу ыллыбыт да бырахпаппыт, оҕону травмалаабаппыт. Ийэ эмиэ травмаланар бу кэмҥэ оҕобор тугу эрэ куһаҕаны оҥоробун дии саныыр. Оҕо эмиэ тоҕо миэхэ бу ийэ болҕомто уурбат дии саныыр. Бу процеһы аа-дьуо аһардабыт. Дьэ бу курдук төрөппүккэ сүбэ рубрика биһиги биэриибитигэр тиһигин быспакка тахса турар. Бу манна сөптөөх сүбэни бэйэҕит оҕоҕутун хайдах сөпкө иитэргэ, хайдах сөпкө улаатыннарарга, доруобуйатын көрөргө, бу хааччыйарга ол үчүгэй сүбэлэри биэрэллэр. Онон көтүппэккэ төрөппүккэ сүбэ диэн рубрикабытын көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги WhatsApp-пыт баар дии. WhatsApp-пытыгар иһитиннэрии киирэр, ол курдук күндү дьүөгэбитин, үөлээннээхпитин Олекма солянкатыгар олорор элбэх сиэн эйэҕэс эбээтин, күн күбэй ийэни тапталлаах дьиэ кэргэн далбар хотунун Никифорова Светлана Алексеевнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Уһун да уһун үйэни сиэннэр оҕолор үөрүүлэригэр угуттанан куруутун бу курдук чөл доруобай сырыт диэннэр бэйэлэрин эҕэрдэлэрин дьүөгэлэрэ, бииргэ үөрэммит оҕолоро уонна үлэлээбит үөлээннээхтэрэ ыыталлар. Күндү балтыбытын, эдьиийбитин Васильева Мусианна Семеновнаны төрөөбүт күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун, баҕарабыт доруобуйаны, дьолу, санаабыт санааҥ барыта туоллун, эҕэрдэни кытта Баатаҕайтан Алексеевтар суруйаллар. Уонна били марын хассыарда эппиппит дии биһиэхэ Игнат Чомчоев кэлэн хэрээккэ көрдөрбүтэ, онуоха хаартыската эбэтэр видеота ыытын диэбиппит. Хо манна биһиэхэ көрөөччүлэрбит видеоларын ыыталлар. Тэбис тэҥҥэ бу хассыардааҥы сэрээккэни оҥоро сылдьалларын уонна үчүгэй баайтык эппит. Хаама бардым аны бу кэнниттэн хэрээккэ оҥорон баран диэбит. Наһаа үчүгэйди. Дьоттон олус үчүгэйдик хаамар, уоннаттан биһини кытта бииргэ бол салгыы реклама. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, өсөтүгүл үтүө сарсыарданнан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар саамай сарсыардааҥҥы эрдэһит саҥа күн биэриини көрөҕүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. 9 чааска диэри эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Онон эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, туох эмит ыйытыылаах буоллаххытына ыйытыыларгытын 8 914 279 сүүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ ыыта олороорун. Онтон санатабыт бүгүн олунньу сүүрбэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэлинньик, кылгас нэдиэлэ Үүннэ үлэ күнүгэр үс күн үлэлиибит. Онтон түөрт күн субуруччу өрүү. Аха, онон барыбытын даҕаны уһун өрөбүллэр күүтэллэр. Онон үүммүт кэлээри турар өрөбүллэри, үүммүт буолбатах кэлээри турар өрөбүллэри эһиги олус үчүгэйдик былааннааҥҥыт, аттараҥҥыт, туһалаахтык атаарыаххыт диэммит бигэ эрэллээх хаалабыт. Онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сиригэр халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 30 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илинигэр улуустарыгар 29, соҕуруу улуустарга 20, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 21, Өлүөнэ алын тардыытынан 34, арҕаа улуустарга 15, Халыман-Дигир улуустарыгар Тёрдона, Дьааҥыга 37, хотугулуу-арҕаа улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 24 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 34 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күнүһүн Дьокуускайга 26-28 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн синоптиктарбыт сабаҕалыыллар. Толстые, теплые и стройнят. Скидки до 50% на пуховики в магазинах «Августин» и «Альфред Мюллер». «Августин». Зима в комфорте. Августин маҕаһыыны биһиги күммүт-дьылбыт туругун спонсора буолар. Ол курдук Августин маҕаһыыҥа олунньуга бары табаарга 23 бырыһыаннаах чэпчэтии пуховиктарга биэһэн бырыһыаҥҥа диэри буолар. Эһигини Дьокуускайга Дзержинскэй уулусса отутугар Вектор атыы киинин иккис этээһигэр, Туймаада атыы-эргиэн киинин үһүс этээһигэр күүтэллэр. Августин маҕаһыын. Онтон бу Үүммүт аан күммүт олус үчүгэй үтүө сонуннардаах буоллун диэн туран сахалыы тылынан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка бүтэһик биэс сыл иһигэр Саха сиригэр эрэ нэһилиэнньэ ахсаана элбээбитин ыйдылар. Ол курдук үс сыалай үс дэһээтэй бырыһыан улаатан 32 тыһыынча киһи эбиллибит. Оттон дойду үрдүнэн төрүөх ахсаанынан биһиги өрөспүүбүлүкэбит сэттис миэстэҕэ сылдьар. Олох таһымын үөрэтэр өрөспүүбүлүкэ баһылыгын иһинэн үлэлиир стратегическай кэтээн көрүү киинин салайааччы Татьяна Степанова бэлиэтээбитинэн, маннык көрдөрүү төрүөх ахсаана халбаҥнаабат биир таһымҥа туруутун кытта ситимнээх. Итиэннэ холоон көрүүнэн өлүү ахсаана кыччаабыт. Маны тэҥэ эксперт дьиэ кэргэттэри нэһилиэнньэни өйүүр социальнай төлөбүр элбэҕэ уонна регионнааҕы доруобуйа харыстабылын үлэтин түмүгэ демография үчүгэй көрдөрүүлэнэригэр төһүү буолар диэн эттэ. Быйыл Намнааҕы киин библиотекаҕа 85, оҕо модельнай библиотеката 65 сылларын бэлиэтиллэр. Архыып материала кэпсииринэн 1920 сыллаахха Иван Охлопков тэрийиитинэн уопсастыбаннай библиотека атыыһыт дьиэтигэр арыллан үлэлээбитэ. Онтон 1937 сыллаахха таҥара дьиэтигэр көспүтэ. Ол кэмтэн ыла дьон-сэргэ ортотугар сэргэхсийии тахсыбыта. Бастакы библиотекардар Мария Данилова, Татьяна Монастырева айымньылаахтык үлэлээбиттэрэ. Билигин ааҕар сир Максим Аммосов аатынан культура уонна духовнай сайдыы дыбарыаһыгар олохсуйда. Нэһилиэнньэҕэ ааҕыыны тарҕатыыга библиотека араас ньыманы туһанар, ол иһигэр интернет ресурсалары баһылаан социальнай ситимнэргэ үлэлиир. Сыллата ааҕааччылар географиялара кэҥиир. Бэл диэтэр, библиотека өҥөтүнэн Германияттан, Польшаттан, Чехияттан тиийэ туһаналлар. Бэлиэ көрсүһүүгэ бастыҥ ааҕааччылары чиэстээтилэр. Слепцовтар ыал ааҕар дьиэ кэргэн номинация кыайыылааҕынан буоллулар. Мин буоллаҕына кыра эрдэхпиттэн ийэбин кытта кинигэ ааҕарбын сөбүлүүбүт. Мин библиотекаҕа постоянно сылдьааччым. Детскай литератураны сэҥээрэбин үчүгэйдик. Онно классиканы эмиэ ааҕааччым. Саҥа улахан библиотека кэлбит наһаа да үчүгэй. Манна кинигэ араас жанрын араас хосторго булуохха сөп. Олорор сирдэрэ удобный. Онно үчүгэй баайдык Кэлэҥҥи манна олорон тишина оҕус сиргэ олорон спокойно киигэҕэ хоһор. Оҕо аймах тапталлаах суруйааччыта, поэт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Иннокентий Михайлович Сосин быйыл төрөөбүтэ 95 сыла. Майаҕа кини аатынан киин библиотекаҕа Суосун ааҕыылара диэн улуустааҕы аһаҕас күрэх буолла. Кыттааччылар суруйааччы олоҕун, айар үлэтин сырдаттылар. Иннокентий Сосин литератураҕа ааспыт үйэ 50 сылларыгар киирбитэ. Кини хоһоонноругар Биригэдьиир Марыына, Тус хоту, Чурапчы чараҥа, онтон даҕаны атын ырыалар айыллан, күн бүгүҥҥэ диэри уостан түспэккэ норуокка ылланаллар. Барыта 130 хоһооннооҕуттан аҕыс уона ырыа буолбута. Ону сэргэ Иннокентий Михайлович кэпсээнньит быһыытынан оҕолорго анаан суруйбут кинигэлэринэн киэҥник биллибитэ. Никентий Михайлович Сосин олоҕун, айар үлэтин сырдатар сыаллаах араас тэрээһиннэри ыытабыт. Ол курдук быйыл бастакытын улуустааҕы Сосун ааҕыларын ыытабыт. Итиэннэ бэс ыйыгар дойдутугар Моорук нэһилиэгэр Сосун сарыаллаах суолата диэн ырыа хоһоон түһүлгэтин тэрийээри сылдьабыт. Никентий Михайлович Сосин элбэх хоһоонугар дьон уостан түспэт ырыаларыгар олоҕуран музыкальный спектакль арай биирдэ суолаҕа диэн спектаги бэлэмнии сылдьабыт. Бу чаастаах сонуммут итинник үүммү күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт. Өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар күтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэр. Онтон дьэ бүгүн саҥа күн үүннэ уоннаттан биһиги сулустарбытыттан сүбэ ыларбыт уолдьаста. Онон бу түгэҥҥэ гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр, тус олоххор итиэннэ күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэрэргэр төрөппүттэриҥ, чугас дьонуҥ сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа. Интэриэскин көмүскүү үөрэн, кыра ыарахаттартан толлума. Оҕус, интэриэһинэй киһилиин билсиһии соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Айар үлэлээхтэр ситиһиилэниэхтэрэ, соһуччу этии киириэн сөп. Игирэлэр, толкуйдаабакка эрэ туох да быһаарыныы ылыныма, үлэҥ миэстэтин уларытаргар үчүгэй кэм. Бүгүҥҥэ бэйэҕиттэн ураты кимиэхэ да эрэммэтиҥ ордук. Араак бэлиэлээхтэр саҥа былааныҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, үп-харчы боппуруоһа баҕарбытыҥ курдук буолбатаҕыттан санааҕын түһэримэ. Сотору кэминэн эбии харчы кэлиитин күүт. Хахай, уруккаттан сырдык ыра оҥостон илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ. Чугас киһиҥ көмөтүттэн, сүбэтиттэн аккаастаныма, киниэхэ болҕомтото уур. Кыыс, олус табыллар күнүҥ, судургута суох быһаарыныы ылыныаҥ, үп-харчы хамсаан эрэр, доруобуйаҕын көрүнэр кэм кэлбит. Ыраах айаҥҥа бүгүн барыма. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, сылайбыт санааҕар чугас дьоҥҥор кыыһырыма, элбэх киһи тоҕуоруһар сириттэн тэйиччи сырыт. Күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Скорпион, күнүҥ бастакы аҥаарын үлэҕэр анаа, аскын үчүгэйдик көрүн, доҕотторгун кытта тыл аахсыма, иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Охчут бэлиэлээхтэр, дьону кытта бэрт былдьаһыма, чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ, дьиэлээхтэргин кытта үп-харчы боппуруоһуттан сылтаан кыыһырсыаххын сөп. Чубуку. Бүгүн дьылабыай кэпсэтии табыллар күнэ. Билбэт дьоҥун кытта алтыһан элбэх саҥаны, интэриэһинэйи билиэххин сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, үөрүүлээх сонун истэҥҥин сүргэн көтөҕүллүөҕэ, сүүйүүлээх онньууга табыллыы күүтэр. Бииргэ үлэлиир дьоҥун кытта элэккэй буол. Уонна балыктар, кистэлэҥ талааныҥ арыллыаҕа. Доҕотторуҥ сүбэ-соргу буолуохтара, санааҥ чэпчиэҕэ. Туох эрэ кистэлэҥи эйиэхэ итэҕэйэн кэпсиэхтэрэ, ону түһэн биэримэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, сулустарбыт сүбэлэрин үтүөтүн эрэ ылаҥҥыт күҥҥүтүн олус үчүгэйдик атаараргытыгар баҕарабыт. Оннук. Оннотон итэҕэйэр буолахытына бу сүбэлэри бэйэҕитигэр ылыныҥ, холобура итэҕэйбэт дьоннор эмиэ бааллар. Онон дьэ сулустар маннык диэтилэр, онон маннык буолуохтаах диэн буолуохтаах киһи бир бэйэтин санаатынан салайтарыахтаах буллаҕа дьэ. Дьоттон биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр илдьиттэр киирэллэр, ол курдук Сааскылаахха уонна Үрүҥ Хайаҕа Анаабырга саҥа кинигэ сүрэхтэннэ диэн сонуннарын үллэстэллэр, хаартысканы көрдөрүөххэ. 100 хаартыска кэрэһитэ диэн ааттаах кинигэ сүрэхтэммит эбит. Олус үчүгэй, маны курдук бары кинигэлээх олороллор. Эһиги эмиэ көрөөччүлэрбит туох эмит сонуннаах буоллаххытына, тэрээһин буолбут туу, этиилээх туу, ытыылаах туу буоллаххытына биһиэхэ ыытаарын. Уонна тон билигин биһиги сонуннарбытыгар киирэбит. Тэттик сонуннары бэлэмнээтибит. Ону дьэ эһиэхэ наан билиһиннэрэбит, көрдөрөбүт. Арассыыйаҕа 2026 сылга Арктикатааҕы спутниктар бырайыактарын оҥорон саҕалыахтара. Бу туһунан Роскосмос иһитиннэрэр. Индийскэй байҕалга Арассыыйа, Кытай уонна Соҕуруу Африка Республикатын холбоһук байыаннай үөрэтиилэрэ саҕаланыаҕа. Экваториальнай Гвинея судаарыстыбатыгар турбут Марбург вирус тарҕанан эрэриттэн сылтаан Арассыыйа кыраныыссатыгар санитарнай хонтуруол күүһүрдэ. Даҕатан эттэххэ, ол судаарыстыбаҕа бэлиэр 9 киһи саҥа ыарыыттан суорума суолламмыт. Саха сиригэр бюджет эйгэтин 54 тыһыынчаттан тахса үлэһитигэр хамнастара үрдүөҕэ. Республика бырабыыталыстыбата Российскай Федерация Президенин ыам ыйынааҕы уураахтарынан үлэ төлөбүрүн пуондатын улаатыннарарга быһаарда. Биир идэлээхпит Роман Алексеев Махтанабын ийэбэр диэн ааттаах айар киэһэтин Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа уонна Сунтаарга көрдөрүөҕэ. Кинини кытта ыытааччы Георгий Белоусов уонна ырыаһыттар Василина Шарина, Максим Маар баар буолуохтара. Олунньу 16 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас Доллу нэһилиэгэр Тумуллааҕы оҕо, ыччат спорт оскуолатын выпускниктарын бирииһигэр көҥүл тустууга өрөспүүбүлүкэтээҕи аһаҕас турнир буолан ааста. Күрэххэ өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 400 кыттааччы муһунна. Билигин Тумулга көҥүл тустуу сайдарын туһугар выпускниктар таһаарыылаахтык үлэлии-хамныы сылдьаллар. Дьокуускай куорат 202 дьоҕус оройуонугар баар Хотугу Дьүкээбил муус паарката үлэтин номнуо саҕалаата. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн саамай улахан сыыры манна оҥордулар. Итиэннэ муустан, хаартан оҥоһуллубут скульптордар дьону-сэргэни үөрдүөхтэрэ. Дьүкээбил оонньуур үҥкүүтүн Дьокуускай, Амма, Таатта Уолбатын уонна Покровскай олохтоохторо көрдүлэр. Дьон аймах күлүмнүү сыдьаайбыт, үөмэхтэс, үллэҥнэс долгуннарын кыралыын-улаханныын хаартыскалаан социальнай ситимҥэ тарҕаттылар. Бу нэдиэлэҕэ түөрт күн субуруччу сынньанабыт. Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүгэр түөрт күн субуруччу өрүүбүт. Бу сыл олунньу сүрбэ үһүс күнэ чэппиэргэ түбэһэр. Халандаар кыһыл күнүн кэнниттэн үлэҕэ бэнидиэнньиккэ олунньу 27 күнүгэр тахсыахтаахпыт. Дьыгыдьык маннык уһун өрөбүллэр биһигини кэтэһэллэр. Бу өрөбүл күннэргитин эрдэттэн үчүгэйдик торумнааҥ, былааннааҥ уонна үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон дойдуга бэриниилээх буолууну, дойдуга тапталы иитэр, үөрэтэр сыалтан оскуолаларга военнай-патриотическай клубтар үлэлииллэр. Маныаха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аха, бу туһунан сюжеты биһиги реклама кэнниттэн көрүөхпүт, истиэхпит. Онтон биһиэхэ ватсаптар кэлэллэр. Эдьиийбин Галина Николаевнаны 75, саҥаспын Антонина Антоновнаны 65, балтыбын Изабелла Гаврильевны 55 саастарын үбүлүөйдээх күннэрин туолбуттарынан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, ыалдьымаҥ эрэ, эһиги, эһигини биһиги олус күүскэ таптыыбыт диэн суруйаллар. Бу эҕэрдэлэргэ биһиги биллэн турар. Кыттыһабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин дьэ кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Онон бииргэ буолун. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэтин 9 чааска диэри салҕыы ыытар. Күндү көрөөччүлэр, онтон эһиэхэ анаан биһиги кэриспэндьиэннэрбит бэйэлэрин материалларын билиһиннэрэллэр. Дойдуга бэриниилээх буолууну, төрөөбүт дойдуга тапталы иитэр-үөрэтэр туһуттан оскуолаларга байыаннай патриотическай клубтар үлэлииллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун оскуолаларыгар уопсайа 18 маннык кулууп баар эбит. Сыллата үтүө үгэскэ кубулуйбут улуустааҕы Снежный барс күрэҕэ бастыҥтан бастыҥнары сүүмэрдиир күрэх буолар. Манна кыайыылаахтар улуустарын чиэһин республикаҕа көмүскүөхтэрэ. Бу бэлэмнэнии үлэтин туһунан биһиги улуустааҕы филиалбыт сюжетын уран ыытта салгыы көрөбүт. Андрей Андреевич ыччаты байыаннай-патриотическай иитиигэ уһуйууга дьаныардаахтык үлэлээбитэ түөрдүнчэ сыл буолла. Бу сыллар усталарыгар оҕону кыра сааһыттан өй-санаа, киһи быһыытынан хаачыстыба, хорсун быһыы, күүс-уох өттүнэн сайдыы, дойдум, дьонум-сэргэм туһугар диэн санааны иҥэриини байыаннай-патриотическай кулууп нөҥүө иитэн-үөрэтэн кэллэ. Бэһис кылаастан 11 кылааска диэри иитэр уонна үөрэтэр Үрүҥ Уолан диэн программаны оҥорон, үөрэх быһыытынан киллэрбитэ. Ити кэнниттэн дьэ үрдэ улахан хамсааһын саҥаламмыта. Ото хаха бу хахабын дэнэн, омук омугун билинэн, оны ыччаттар бу бэйэлэрин кырдьык бу ыарахан кэмнэргэ оҕо эрдэхпититтэн эттиин хаанныын, эт эрэ хаан быччыҥ эрэ буолбакка саамы сүрүнэ оҕо ис дууһата. Кини эргэ дылы 100 киилэлээх 5 төгүллээх чемпион да буолбатар, кыра хатыҥыр гынан баран өйө санаата күүстээх буоллаҕына, бу киһи туох ба олох ыарахаттарын барытын туораан, наар үчүгэйгэ эрэ тардыһан тардыһар киһини биһиитэн таарыахтаах. Үчүгэй олоххо тардыһан. Хайдах да быһыы буоллаҕына, ханнык да балаһыанньа биир үчүгэй олоххо тардыһан бара турар күүстээх анаалаах оҕолору, ыччаттары иитэн таһаарыахтаах. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биир тарбахха баттанар киэн тутта ааттанар сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатын чиэстээхтик сүгэр Баатара кадетскай кылаас үөрэнээччилэрэ. Кэбээйи улууһуттан сылдьар Игорь Иванов Баатара орто оскуолатыгар кадетскай кылааска үһүс сылын үөрэнэр. Бэйэм сөбүлүүбүн, тоҕо диэтэргин оскуоланы бүтэрэн баран үрдүгэр хабырыкмаҕарабын. МВД киинигэр. Ол иһин үөрэн үөрэнэ киирбитим. Условия үчүгэй. Уолаттары кытта үчүгэй кэсэтэбит, дьабыт, үөрэ-көтө. Дьарыктанабыт. Сенжин баас чукаатаа дьарык бөҕө, үөрэх бөҕө. Үөрэхпэр үчүгэйбин, ударникпын. Биһи баатырабыт кулуубун Федор Кузьмич Попов аатын сүгэр. Онон мин киэн туттабын. Байыаннай-патриотическай кулууптарга үөрэнээччилэр кылааһынан сылдьаллар. Манна кыргыттар эмиэ уолаттары кытары тэҥҥэ хаалсыбакка дьарыктаналлара сөхтөрөр. Биһи бэһис класска бары кылааһынан киирбит. Юнармейс буолбуттан уже бэһис ылбыт. Патриотизм биэрэр, преданность к родине на үтүө санааны. Күрэхтэһии уопсайа алта этабынан ыытылынна. Эстэпиэтэҕэ сааны ыһыы хомуйуу, сыал ытыытыгар строевой көрүүгэ суругунан тестирование ыытылынна. Бастыҥ хамаанда аны республикаҕа улуустарын аатын чиэстээхтик көмүскүү киириэхтэрэ. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан биһиги олус үчүгэй материал көрдүбүт, оҕолор олус үчүгэйдик бэлэмнэнэн күрэххэ кытта сылдьаллар эбит. Онтон инникитин даҕаны маннык курдук тэрээһиннэр ыытылла туруохтара диэн эрэл санаабытын тиэрдэбит. Оттон биһиги телеграм-ханаалбытыгар Саха национальнай көрдөрөр ханаалын телеграм-ханаалыгар күрэх көрдөр биллэрбиппит. Онуоха дьэ кып-кырачаан оҕолор хаартыскаларын эһиэхэ көрдөрбүппүт. Уонна бу кимнээҕи ханнык ыытааччыларый диэн ыйытыктаах этибит. Маныаха дьэ көрөөччүлэрбит таайбыт буолуохтааххыт бу эһиги күөх экраҥҥытыгар көстө турар. Таайбыт буоллаххытына эппиэккитин таайбыт Баҕар таайбатаххыт буолуо. Онтон эппиэттэр эппиэттэри биһиги хайаан даҕаны биллэриэхпит. Ол гынан баран билигин эппэппит кистэлэҥҥэ тутуллар күннээх буолаллара. Дьоттон биһиги салгыы эмиэ сюжетты көрүөххэ Сахабыт сиригэр араас интэриэһинэй дьарыктаах дьон үгүс. Ол курдук Сунтаар сэлиэнньэтин олохтооҕо Валентина Алексеева дууһата сөбүлүүр дьарыгынан иис буолар эбит. Оҕолору кытары үлэлиир киһи буолан оонньуур араас эгэлгэтин иистэнэр эбит. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Сунтаар сэлиэнньэтин олохтооҕо Валентина Алексеева иистэнэрин туохтааҕар да ордорорун бэлиэтиир. Кэлин сүрүн ииһин таһынан өссө куукула оҥорор буолбут. Дьиэтин бараанын бэйэтэ тикпит араас эгэлгэ оонньуурдары киэргэтэллэр. Бэйэтэ оҕо дьааһылатын иитээччитэ буолан, оҕолору дьарыктыырга куукулалары үлэбэр туһанабын диэн бэлиэтиир. Баайан оҥорор этим куукула. Араас мультик персонажтарынан Пеппи длинный чулок, Розочка диэн оҥорбутум. Онтон биир сыл мастер-класстыы куораттан Парфенова Каролина Петровна кэлбитэ. Кини кэлбитигэр бу полимернай глинаттан шарнирная кукла диэн үөрэммитим. Онно бу оҥорбутум. Текстильнай куклалары тигэбин. Бу бэйэм иитээччи буоламмын дьарыктаныы барагын туһанарга оҕолору интэриэһиргэтэргэ диэммин бу таҥас хайдах о таҥастарын ааттыы үөрэнэригэр диэн оҥорбутум. Оннук бу хахалы куукула хаха омук буолар быһыытынан баар буолуохтаах диэммин бу хахалы таҥастаах куукула оҥорбутум. Маннык. Ити биир куукуланы холобура төһө кэм устата тигэҕиний? Биир куукуланы тон иэйии киирдэҕинэ күнүнэн да тигэн бүтэрехпин хөп. Иэйии киириэн наада. Ити идеятын иин аты бэйэн толкуйдаан таһаарар булаан дии бу куукула маннык баттыктаах, маннык таҥастаах буолуохтаах диэн да. Отто интернеттен көмөлөһүннэрэбин. Таҥаһа таҥаһын хайдах тигиэххэ хөбүн, ырайын хайдах оҥорор, бу буоллаҕына большеножка диэн ааттаах куукулалар, атахтар улахан иһин. Аха, маны канны дииллэр эбэтэр кукла канны. Ол кинини интернеттен көрөммүн бу тикпитим. Хааскы таҥастаах кукла. Ону таһынан биир мааны бичиэнний былааччылаах кукла. Бу маннык куудралаах эҥин. Дьарыктаныылар бар туттабын, оҕолор наһаа үөрэллэр. Оҕолор кытаххан выставкалааччыбын детсадпар таһаараммын. Валентина араас быһыылаах таһаалаах куклалары оҕолорго диэн анаан иэйэн-куойан дууһатын ууран туран иистэнэр. Оҕолору иитэр-үөрэтэр сыаллаах остуоруйа дьоруойдарын бэйэтэ тигэттиир. Тильда куклалары тигэттээбитим. Бу буоллаҕына Снежный ангел диэн кынаттаах. Ону үлэ бэртэххаммын оҕолор күн утуйаһыттахтарына хоһоон ааҕабын, ону үрдүлэринэн маннык быаҕа иилэммин Снежный ангел прилетел, тихо песенку запел диэн уһугуннартаабыппын оҕолор наһаа астынаннар үөрэннэр уһуктубуттара. Оҕолорго арай биир остуоруйа кэпсээри гынныбыт, ойуур эмчитэ диэн остуоруйа кэпсээрибит. Арай тоҥсоҕой көрдөөтүбүт, оонньуур туох да булбатыбыт. Ол иһин маннык тоҥсоҕой тикпитим. Онно остуоруйабытын кэпсэтэн, оонньоон, көрүлээн, оҕолор тыытан хабан көрөллөрүгэр, тоҥсоҕой чахчы ойуур эмтиир эбит диэн өйгө санааҕа кэлэллэригэр маннык оонньууру тикпитим. Ол кэпсээҥҥэ, остуоруйаҕа тоҥсоҕой уонна тураах сүрүн геройдар буолаллар. Материалы тугуй? Материалы буоллаҕына хиитэс, бээс, үс бырыһыан хлопок. Тутарга хабарга Оҕоҕо хымнаҕас. Бу кынатта кутуруга эҥин барыта көтөргө бартыар баар буоллаҕа дьол иһин тумсута эҥин диэн кыр оҕо билэ көрө үөрэнэригэр наадалаах. Маннык тикпитим. Буоллаҕына куоска туһунан хуунуон тарааныан баҕарар куоска туһунан остуоруйа айан кэпсээбитим. Онно бу маннык куоска тикпитим. Өссө хайдаҕы тигэ кымааран туох ханаалар киирэллэрий халгыы хайдан иһэр булаан дии. Аха, билигин буоллаҕына туох куукулалары кыр оҕолорго обнимашки диэн оонньуурдар элбээбиттэр дии. Аны оннук тигиэх диэн булааннан сылдьабын. Айымньылаах иитээччи бу курдук үтүө кыһамньылаах үлэтинэн бар дьоҥҥо биир идэлээхтэригэр үтүө холобур буолар. Валентина өссө да сөҕүмэр кэрэ оонньуурдары айа турар баҕа санаалаах. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Сунтаар. Олус үчүгэй эмэгэттэр куукулалар оҥоһуллан тахсыбыттар эбит. Онтон олунньу сүрбэ төрдүс күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын киэҥ уораҕайыгар Лэгэнтэй симфоническай оркестр доҕуһуоллаах улахан айар киэһэтин бэлэхтээри сылдьар. Маныаха манна киирбит үбү анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьар уолаттарбытыгар көмө быһыытынан ыытар соруктаахтар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Татьяна Филиппова сюжет бэлэмнээтэ. Көрөбүт. Үрдүк үрүҥ аар айыыларым, орто дойдуга күн анныгар олох иһин, сирбитин-уоппутун туруулаһыыга өлбөт-сүппэт уһун тыыннаах. Норуот сөбүлүүр ырыаһыта Иннокентий Васильев Лэгэнтэй Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр уонна дойдубут Модун Россия көмүскэлигэр сылдьар эр хоһууттарбытыгар сүгүрүйэр, сүр көтөҕөр улахан айар киэһэтин тэрийээри түбүк үөһүгэр сылдьар. Ураты долгуйуу баар. Дьоммутун, норуоппутун бу хайда түмэ тардар маннык тэрээһиннэр дойдубут устатынан буола тураллар. Онно биһиги кыттыгастаахпытыттан мин үөрэбин диэн. Уонна буллар бу киэһэ киирбит үп бу анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьар уолаттарбытыгар хаха иһириттэн барбыт баар-бар уолаттарбытыгар ананыаҕа. Ол онон буллар киирбит үбү онно тиксэрэммит биһиги бэйэбит мин бэйэм сэмэн кылааппын киллэриэм диэммин санаалаахпын ол миигин наһаа бөҕөргөтөр. Бу киэһэ ырыаһыт хит буолбут ырыаларын тэҥэ Аҕа дойду сэриитин кэминээҕи ырыаны-тойугу көрөөччү иннигэр аан бастакытын толоруоҕа. Тэрээһин Саха судаарыстыбаннай филармониятын тыыннаах доҕуһуолунан барыаҕа. Отуттан тахса музыкант араас инструмеҥҥа биир киһи курдук оонньоон дорҕоонноох музыканы бэлэхтиэҕэ. Осынан духовой оркестр булана сэрии кэмнэригэр, сэрии сылларыгар уопсайынан оркестр баар буолан кыайбыппыт этэргэ дылы элбэх марштар, элбэх туохтар бархурлууттар. Ол иһин духовой оркестр бу адьаха киһи патриотическай тугун адьаха көтөҕөр диэх кумаарла. Модун санааны иҥэрэр ураты эйгэлээх кэнсиэргэ Ис дьыала министиэристибэтин иһинэн тэриллибит 02 сулууспа ырыа ансаамбыла кыттыаҕа. Ону сэргэ биллэр артыыстар Варя Максима, Константин Степанов, дьон-сэргэ кутун-сүрүн туппут ырыаларынан кыттыахтара. Оттон хас биирдии матыыбы гитара эриэккэс тыаһынан Иннокентий Гаврильев Лэкиэс киэргэтиэҕэ. Оркестрга урут эмиэ оонньоо сылдьыбытым гитаранан. Онон иһин билэбин. Оркестры кытта оонньуур сүрдээх эппиэтинэстээх. Кыратык да хыыстаах анна барытын нотанан көрө олорор почти абсолютно слухтаах дьоннор бу. Ону кытта тэҥҥэ ньоһуоххун наада, алтыһыаххын наада. Ол гынан баран бэйэн тыыҥҥын киллэрэҕин булаһын биир. Кэнсиэргэ киирбит үбү-харчыны Лэгэнтэй байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар көмөҕө ыытыаҕа. Онон олунньу хүрбэ төрдүс күнүгэр кыайыы кынаттаах ырыалары истэ, сүргэни көтөҕө кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Билет опера уонна балет театрыгар, норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр уонна сахаконцерт.ру сайтка атланар. Татьяна Филиппова, Артем Алексеев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. WhatsApp нөмербитигэр эҕэрдэ көтөн түһэр Луиза Петровна Тимофееваны саҥаспытын Маҕарас орто оскуолатын биир бастыҥ учууталын үбүлүөйдээх сааскынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит, дьолу, соргуну ситиһиини баҕарабыт диэн эҕэрдэлииллэр. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн биһиэхэ умсуура баар буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, харыс сиргэ халбарыйыман. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт, үтүө хастарданан. Саха энерго хоту уонна Арктика улуустарыгар уматыгы таһыыны салҕыыр. Бүтэһик көрдөрүүнэн компания хүрбэ үс улууска наадалаах материалы, чоҕу, уматыгы уонна ньиэби тиэрдэр. Ол курдук томороон тымныыларга эбийиэктэр быыстала суох үлэлииллэрин хааччыйар инниттэн саамай элбэх тыһыынча туонна уматыгы Дьааҥы улууһугар тиэрдибиттэрэ. Компания суол сабыллыар диэри тиэйии-таһыы үлэтин толоруоҕа. Нам бастакы хомустааҕар өссө биир дьиэ сыбаайата түстэ. Саҥа дьиэ хаһаайыттара алгыс сиэрин-туомун толордулар. Үлэ хаарбах уонна саахалланар туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү бырагыраамманан ыытыллыаҕа. Хомсомуол биэһин сыла уулуссаҕа түспүт дьиэ икки мэндиэмэннээх, 422 квадратнай метр иэннээх, алта квартиралаах буолара былааннанар. Тутуу үлэтин Восток Капитал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директорын солбуйааччы Георгий Алексеев сүрүннүөҕэ. Онон программа көмөтүнэн бастакы хомустаах олохтоохторо аны күһүн саҥа таас дьиэҕэ киириэхтэрэ. Тутуу бу сыл үһүс кварталыгар түмүктэнэрэ былааннанар. Бу хаҥа тутуллар дьиэҕэ биир квартираны ылабын. Биһиги эргэ дьиэбит, бу хаарбах туруктаах дьиэбит 81 сыллаахха тутуллубута. Хөп, онтон буоллаҕына бу олохтоох дьаһалта бу харбах дьиэни көһөрүү программаҕа киллэрбитэ алта-сэттэ сыл буолла болу. Аха, ол кэнниттэн дьэ бу хаҥа дьиэҕэ киирээрибит бүгүн бастакы акылаатын түһэрдибит. Сыппараға көһүү барыбытыгар тоғостоқ. Кырачан дойду оға садын 10 сыллағы бүлөйгер болбут ағаға сан күннерігер оскола иненәғы үйрек тірілтелерін итәтчілері үйректерін атастастылар, онна кырачаннары сыппара нематын көмөтінен қайдақ жарттыларын көндірділер. Барта 5 мастер-класс болла. Онна атын чағынай оғы хуяныттан хүрбеттен тақса итәтчі кытынна. Беле түгені педагог онна ухуячы сылын итінен дәриділер. Бүгін биһиги Наураша алнык үйрәттибит. Биһи уже аны жарыктамыппыт сыл курдук болла. Оҕолорум нарген интерхерген жарыктаналар. Наураша булагана цифровой лаборатория болар. Наурангия странатыгар бараммыт через компьютерның хайыбыт жарыктанабыт оҕолор кытары. Бүгүн оҕолор кытта экспериментнатыбыт. Наураша бут экран нөңө Наураша задание берер экспериментлары. Ол нөңө кинилер оҕолор оҥороллор. Например, бүгүн уот туһунан бардыбыт. Үйнер көлөне төрөбүт тылынан төһө ағарын биләри сурьячы тыл билимин кандидата Ангелина Кузьмина эдер ағачылартан бәйләриттен ыйдан көрбүт. Кини Национальный библиотека Саха сирин культурнай кода барыл ихинен библиотекардары кытта чинчиен хомойук ихин сочото суох өрүтер ыйбыт. Онно билли ытчат бәйтин төрөбүт тылынан умсугуян аахпат сәңәрбәт болбут. Ол ихин толкуйдан баран ого устужон бәйті айбытын бир хомурунюк оңорорга санаммыт. Төрүт тылбынан аябын ден хомуруник келгені учуталларга, үйренәчілерге білігінерділер. Саңа тахарыга оғолар оны студионлар хәтті 16 айымнелары кейді. Мантан түрден хәттәті ағая қақсаннақ омуктар тылларынан сұрылды бұд. К сожалению, Инкитин төрөбүт тылынан ағачылақ болар бұтту суаду бу төрөбүт тылын саңары сурую бар болар буга билигин билингүлеттен ха тутулуптан ол курдук оттон холобур урокка кая багарар учутал даганы бу айымнины хуруйон багарар хуруйерге веренен багарар кихи туханаргар анан холобур бу культураны историяны этнографияны үйрөтерге үйренерге көмөк пособие курдук болар. Үміт күнге сетехилері тылы салғы бір диләқтір бір берібін. Кини күстәк қолаға қаз бидди кихинин долгутар ураты күстәк. Сударсывына эстрада театрын артыға чағылқай ырыхыт умсура бүгінгі саңа күн беребит ылжыта. Диэн ырыаннан биһиги эрчимнээхтик тэтимнээхтик умсуураны көрсөбүт үтүө хассардынан. Үтүө хассардынан умсуура. Дьэ умсуура олунньу сүрбэ биэс күнүгэр аан маҥнайгы айар киэһэтин бэлэхтээри бу бэлэмнэнэ сылдьар онон умсуураны бүгүн хассарда биэриибитигэр ыҥырдыбыт. Дьэ умсуура бэйэн мээ хаҥалас матта бөһүөлэгигэр айар тутар дьиэ кэргэҥҥэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтүн бардаҕына бииргэ төрөөбүттэр артыыс, ырыаһыт идэлээх дьон буолар буоллахха кими удьуордаан, кими батан маннык ырыаһыт артыыс дьон буоллугут? Оттон мэн хаҥаласпыттатыгар мин Чиняновтар Марфа Петровна, Павел Дмитриевич Чиняновтар дьиэ кэргэннэригэр төрөөбүтүм 1909 сыллаахха. Оттон икки өттүттэн диэххэ дуу, ийэбит өттүттэн да буоллун, аҕабыт өттүттэн да буоллун устар. Ол иһин бу туора онтон учуордаах болуду, туоҕа эрэ бириллибит болуун сөп. Онон ийэбит тойуктуур, аҕабыт баяҥҥа оонньуур, ол курдук биһиги оҕо сааспыт барыта ырыа эйгэлээх улааппыт оҕолор культураҕа сыһыаннаах дьону кытта улааппыт буоламмыт, маннык бары культураҕа сыһыаннаах буола улааттахпыт буолуо. Санатан этэр буоллахха бу Павел Чинянов театр артыыһа, Семен Чинянов бу биллиилээх композитор, продюсер, оннаттан өссө биир убайдаахын ди. Дмитрий Чинянов диэн эмиэ биир үһүс убайым бар. Кини буоллаҕына бэйэтэ уус саха инструменнарын кырыымпаны оҥорор. Дьэ, бу бары бииргэ төрөөбүттэр, олус үчүгэй Отоматталар эһигиннэн киэн тутталлар диэн кыдьык республика барта билэр буолуохта, онуттан республика маны биллэр көстөр дьон буола сылдьаргыт олус кэрэхсэбиллээх. Онтон театрга, бу эстрада театрыгар номнуо бэлиэр 14 сыл үлэлээтим. Дьэттэн билигин хайдах үлэлии хамсыы сылдьаҕын, айар үлэ хайдах баран иһэрий? Айар үлэ буоллаҕынаттан театрда бараты бэйэм эмиэ творчествобунан дьарыгырабын, ону таһынан театрга араас музыкальнай постановкалар, спектакльлар, ол бараас үчүгэй баҕайы интэриэһинэй проекттар бөҕөтө буолаллар. Оттон үлэбит хамнаспыт сүрдээх тэтимнээхтик, сүрдээх инники күөҥҥэ баран иһэр уопсайынан маннык өрө таһаарыылаахтык үлэлии үөрэ-көтө сылдьабыт. Дьэ концерт тиэмэтигэр киириэххэ. Бу концерткин ото дьахтар киһи кэрэ аҥар сааскы маннайгы бырааһынньыкка ити куун тутар кэмнэригэр оҥорооччу сөп. Онтон эн буоллаҕына бу олунньу сүрбэ хаһыс күнүгэр диэтэбит? Сүрбэ биэс күнүгэр бу аҕа дойду көмүскээччилэр күннэригэр сыста оҥорон эрэҕин. Маныаха бу туох эмит суолталаах ту? Оттон аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүгэр эр киһи күнэ буоллаҕа дии. Биһиги аҕа дойдубутун көмүскээччилэрбит күннэрэ. Онно даҕатан дьэ хаду будатын талбытым. Тоҕо диэтэргэ онтон ырыаларым үксүтүн кэриэтэ да били туох күстээх буол, хоһуун буол инде бай. Маннык киһи уйулҕатын уһугуннарар. Эр киһиэхэ быдан чугас онно истээччилэрим даҕаны сүрүн үксүтэ эр дьоно быдан элбэхтик ханааммын. Ханааммын да буолуо да, оннук буолан оттон бу үһү үс чыһылаа даҕатан оҥорон эрэбин. Дьэттэн бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ бара турар быһыылаахчы. Аха, Мохсоҕоллор диэн ааттаан таһаардыбыт. Бастакы сольнай концерым. Ынырыктык бэлэмнэнии бу аҕыйах күн хаалла. Долгуйуу. Концерым була барда тыыннаах доҕуһуолунан барар. Оннуттан ырыаларбын бары истэҕит билэҕит, рок хайысхалаах, ол иһин оттон хайаан даҕаны тыыннаах доҕуһуол буолуохтаах диэммин чиҥэтэн этэбин. Онуттан туох Сүрдээх күүстээх концерт буолаары турар Бу күүстээх буолар эбит киэһэ биэстэн итиэннэ аҕыс чаастан. Онто көрөөччүлэргэ туох саҥаны, туох саҥа сүүрээни бэлэмнии сылдьаҕыный? Туох күүтэрий көрөөччүлэри? Ону барытын арыйан көрбөппүт то хайдах тыыннаах дорҕоон диэн, тыыннаах музыка диэн бэйэтэ туспа эйгэ буоллаа дии. Онуттан тугу хаҥа хаҥа диэх Музыканнар кимнээхтэрий тыыннаах дорҕоон? Эйигин кытта кимнээх баар буолуохтара? Так, биһиэхэ буоллаҕына бу музыкальнай өрүтүн кэнсиэргэ Элла Васильев диэн бу эстрада театрын аранжировщига усайынан салайа сылдьар. Оннуттан кини бэйэтэ гитараҕа оонньуоҕа. Ону таһынан Николай Осипов диэн дапсы бас гитариһа бар. Онно Айсен Федоров диэн соло эмиэ соло гитариһа бар. Опера балета туоҕа хормейстера клавишаҕа оонньуур биһиэхэ Алишер Салентинов. Ону таһынан оннуттан биһиги эдэр бырааппыт да бу хаҥа холунан көрөн эрэр туокка элбэх онну-манна оонньообут Андрей Багарисов диэн, Артур Багарисов диэн да ударныйга баар буолуоҕа. Оннуттан барыта тэҥҥэ, ону таһынан виолончель бар буолуоҕа. Дьааҕыт кэллэхитинэ көрүөххүт истэххит. Отон атын ырыһыттар бааллар дуо эбэтэр бырыһым бэйэҥ буолаҕын? Эгоист соҕус муна. Жаттан киллэрээри гынан барабын оттон. Оттон баҕар сахачы тохара баар буолуоҕа оннуттан. Дьэ бартым тиийдэхпитинэ көрүөхпүт. Билеттери Саха концерт сайка көрөбүтчэ. Билеттер була Саха концерт.ру ол таһынан киинэ театрын кассатыгар онно доҕордо Норуоттар доҕордууларын Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан дьэ дьиэҕэ тиийэн ылыахха сөп. Умсуура сүрдээх күстээх айар киэһэтигэр дьэ тиийэн көрүҥ, сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Салгыы реклама. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии быһа пиргэ үлэтин салгыы ыытар. Ол курдук Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ыйааҕынан бу дьыл тохсунньу ыйыттан саҕалаан биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр Аҕа дойду буойуннарын дьиэ кэргэннэрин кэмитиэтэ үлэлээн саҕалаан тэриллэн үлэлээн үлэлии сылдьар. Маныаха бу сарсыарда биһиэхэ Кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ, Аҕа дойду буойуннарын дьиэ кэргэннэрин кэмитиэтин Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ Светлана Владимировна Диодорова Лаврентьева ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Светлана Владимировна, ыҥырыбытын ылан кэлбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Бастатан туран, онтон кэмитиэт үлэтин туһунан бэрт кылгастык сырдатыахха эрэ, сүрүн үлэҕит хайдах буоларый? Ото бу Россия президена Владимир Путин этиитинэн Россияҕа бары субъектарыгар Юлия Белехова салайан бу комитеты тэрийдэ. Манна тустаах ыаллар, ийэлэр, аҕалар, кэргэттэр киирэн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бу Россия бары субъектарыгар тэриллэннэр күүстээх үлэ бара турар. Оттон сүрүн сыала диэн биһиги дьиэ кэргэттэри өйүүбүт. Бу анал дьайыыга кытта сылдьар уолаттар, көмүскээччилэрбит дьиэ кэргэттэрин, оттон мин бу күн бэҕэһээ Владивосток, Уссурийск, Сергеевка, Хабаровскай куорат госпиталларын уонна байыаннай чаастарыгар сылдьан командировкаҕа баран кэллим, уолаттарбытын көрүстүм. Уонна оттон биир өттүнэн көрдөххө уустук. Ылбычча дьыала буолбатах буоллаҕа дии. Уустук, онон хайдах эрэ бу маннык түгэҥҥэ биһиги ыһыктынан кэбиспэккэбит, бэйэ-бэйэбитин тардынан, ийэлии, истиҥник кинилэргэ сыһыаннаһан үлэлиэхпитин наада диэн, то уонна уолаттар даҕаны бэйэлэрэ госпитальга сытааччылар махталларын ыыталлар, махталларын ыыталлар биһиги республикабыт салалтатыгар Айсен Сергеевич Николаевка, биһи правительствобытыгар, ийэлэргэ, аймахтарыгар, баһылыктарыгар Мария Егоровна Емельяноваҕа махтаналлар. Уонна оттон бу биһиэхэ көмөлөһөр бар дьоҥҥо махтанабыт дииллэр. Госпиталь өттүгэр ол Санкт-Петербурга биһиги аан бастаан бу маннык раненай буолан баран киирэн саха кэлбитигэр наһаа үөрбүппүт дииллэр, дьиэбит чугас курдук анаабыппыт дииллэр. Онтон мобилизационнай өттүлэригэр эмиэ сырыттыбыт. Сергеевкаҕа бу манна оттон хомойуох иһин атын хартыына эмиэ баар эбит. Командирдар быһыгар үҥсэллэр. Бу сорох дьон күрүү сылдьаллар диэн арааһынай быһылааннар бааллар эбит. Ону самовольное оставление части диэн наһаа кутталлаах статья баар эбит. Улахан статья. Ону биһи билбэппит буола. Биһи военнай статьялар уопсайынан билбэппит. Хайдах туох дьайыылаах буолалларын. Ол ону кэпсээбиттэрэ мин олох хүрээм хадара хамылла. Холобура, биһи оттабы баран хаалбыттар эгин чаастан. Онтукаларын суохтар, неявка, бу киһи суох диэн дьыала тэрийэхтэрин сөп эбит. Оттон сорох байыастарга дьыала тэриллибит, биһиэннэригэр буолбатах. Ону көрдөхпүнэ түүттүү сыл хаайыы диэн эбит. Уонна этэллэр бу холобура ранение кэнниттэн 15-ти, 10-ну диэн хонук эти отпуска биэрэллэр дии уолаттарга. Итинник бара ыыппыппыт кэннэ кэлбэттэр. Хахалар тоҕо ыыппаккытый оҕолоргутун дииллэр. Уолаттаргытын тоҕо ыыппаккытый? Кэлбэттэр. Оннукуттаргытыгар эмиэ биһи маннык билигин барыта самовольное оставление части оҥоруохпут дииллэр. Гражданскай госпитальга эмтэммиттэрин кинилэр олор билиммэттэр эбит. Кинилэргэ байыаннай эрэ госпиталь буолуон наада. Биһи ону өйдүү иликпит уонна бу оттон уочарат быһыытынан кэлиэхтээх уолаттарбытыгар сорох барбакка сылдьар түгэннэр баар буоланнар хомойуох иһин уоппускаларын аккаастаатылар. Уоппуска буоллаҕына хайаан даҕаны бу эн дьиэҕэр көтөн тиийэҕин диэн буолбатах эбит. Бу холобура эн госпитальтан сынньанаҕын, нарядка турбаккын, построениеҕа кыттыбаккын игин диэн. Оны биһи булана хайдара толкуйбутугар хайаан да дьиэлэригэр кэлиэхтээхтэр курдук саныыбыт уонна били бэйэлэрэ проездтарын төлөөн кэлэллэригин дии. Ол өттүн игин итиннэ төлөммөт эбит. Кини хайаан даҕаны дьиэтигэр барыахтаах диэн буолбатах эбит. Бэйэлэрэ утары бараннар биһиэхэ көмөлөһө сатыыллар хамандыырдар. Ити холобура Хабаровскайга кэлэммит хамандыырдары көрүстүбүт. Ону кэпсиир бу хаха уолаттара хайдах курдук тутуһан сылдьалларын, правительство хайдах көмөлөһөрүн, бу туох көмө ыытылларын, Онтон киһи истэргэ долгутуулаах уонна бу анатах айаннаары сылдьар уолаттар бааллар. Кинилэри көрүстүбүт, ону биир уол этэр. Мин таһана ыалларбар махтанабын диир. Аха. Таһана ыалларым миэхэ күрдьүкпүн күрдьэллэр диир. Оҕолорбун дьысаакка дьэллэр диир. Бу миэхэ хаамай күүс биэрэр диир. Онон били биһиги бу дьиэ кэргэн, таһана ыал, аймахтар, былаас барыта ник бу уолаттарбытын кытта сылдьар анал дьайыыга баар уолаттарбытын өйүөхпүтүн наада эбит диэн. Отон быыһыгар оттон ыарахаттар бааллар баа буоллаа дии. Ото бэйэн Светлана Владимировна маны бу дьайыыны бэйэн эккинэн хаҥынан биллэҕин дии. Онуоха дьэ туох эмит маннык этиилээҕин буолуо сүбэ-ама курдук. Ийэлэргэ, чугас дьоннорго билигин күөх экраны көрө олорор буолуохтаахтар. Оттон ити этиилэрбитин биһиги туох этилэрдээхпин бартын бу хаҕалыныаҕыттан Айсен Сергеевичка уонна правительствоҕа депутаттарга Ил Түмэҥҥэ бэйэм үлэлиир коллективпар суруйан киллэрбитим. Ону биһиги наһаа үөрэбит, биһигини өйүүллэр, бу миэрэлэр, көмөлөһүүлэр барыта олоххо киирэн эрэллэриттэн биһи долгуйабыт. Оттон былаас өйүүр, өйдүүр буоллаҕына хамсааһын барар буоллаҕа дии. Онон өссө даҕаны бары түмсэммит үлэлиэхпитин наада. Онон кэргэттэргэ, ийэлэргэ, аҕаларга этиэхпин баҕарабын, кинилэргэ эһиги наһаа үчүгэй сырдык санааҕытын ыытын. Олох кинилэр эрийдэхтэринэ үөрэ-көтө кэпсэтин. Хайда эрэ били маннык дьиэ сылааһын, дьиэ эйгэтин ыытын диэн этиэхпин баҕарабын. Кинилэр онно наадыйаллар. Ону тиэн холобура бу хахалыы тылынан кэпсэттэхпитинэ судургутук үчүгэй баатык утары атах тэпсэн олороммут кылгас кэмҥэ да буоллар. Олох өр олорбот буоллаҕын дии, кылгас кэмҥэ көҥүллүүллэр. Онно кырыттахпытына наһаа үөрэллэр. Отто ити ВВК чааһыгар элбэх киһи ыйытыылаах военно-врачебная комиссия ранение кэнниттэн ВВК-ны тоҕо манна хардыбаппытый игин диэн хаха ити отпускаға кэлэн бараннар ити хайдах даҕаны кыаллыбат. Анартах кини военный госпитальга бэйэтэ онно туспа комиссия бар. Кинилэр бэйэлэрэ көрөн аһардаллар, онно кими даҕаны чугаһаппаттар. Олох уратытык аһардаллар. Аны сөпкө өйдүөххэ наада дии. Аны биһи сөпкө өйдүөхпүтүн наада. Ото бу комитетке билигин билиҥҥи туругунан төһө чилэннээҕи олус кылгастык Отон бүгүҥҥү күҥҥэ актива 10 киһи бар. Уонна өссө даҕаны биһи отон бары улуустарга бу маннык салаалары тэрийэхпит. Уонна бары бииргэ түмсэн үлэлээтэхпитинэ кыайыылаах-хотуулаах буолуохпут, этэргэ диэри кыайыыны чугаһатыахпыт. Дьэ, оттон маннык байыаннай эйгэҕэ өйдөммөт түбэлтэлэр оттон үгүс буолааччылар маннык түгэҥҥэ оттон көмө буолар, көмө илиини уунар маннык комитет баара олус кэрэхсэбиллээх. Светлана Владимировна оттон бука бары Сахабыт сирин олохтоохторун ааттан эйиэхэ уонна эн комитеккэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Маннык оттон кэмҥэ кыдьык биһиги байыастарбытын үйүөх тустаахпыт. Махтал бүгүн кэлэн ылыстаабыккар. Өсүөххэ диэри. Бири этэбин. Бу үүнээри турар Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүгэр холобура олох атыннык барыаҕа уонна саамай уустук буолуо бу сүтүктээх ыаллар дьиэ кэргэттэригэр, ийэлэргэ, аҕаларга, кэргэттэргэ. Онон бука диэн кинилэргэ болҕомтоҕутун уурун, болҕомтоҕутун анаан диэн көрдөһүөхпүн баҕарабын. Махтал. Махтанабыт Светлана Владимировна кэлбиккэр өссө төгүл махтал. Күнүн ситиһиилээх буоллун, этэҥҥэ буолуҥ. Этэҥҥэ буолуҥ. Күнү көрөөччүлэр онтон биһиги маарыын эппиппит курдук телеграм каналбытыгар оонньуу тургутук буола турар. Көрөбүт бу биһиги ханаалбыт ыытааччылара кыра сылдьан, кыра сылдьан, оҕо сылдьан хаартыскалара көстөр. Маныаха дьэ билигин эппиэтин көрдөрөбүт. Кинилэр номнуо улаатан биһиги ханаалбытыгар айа тута үлэлии хамныы сылдьаллар. Ээ, наһаа үчүгэйдэр дии ол сонуннар ыытааччыта Иван Яковлев ол алтыс хаартыскаҕа чукурук мин кинини билбэтэх эбиппин. Ол Александр Лукин бар. Нюргиана Батуева олох уларыйбатах эбитти. Олег Колесов Талбан сэттис нүөмэр эбитти. Үһүс нүөмэр ол Антон Васильев Я молодой ыытааччыта. Дьоттон Бу эпиэттерин көрдүбүт, ким таайбыт, ол киһиэхэ биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Өссө даҕаны биһиги каналбытыгар, телеграм каналбытыгар бу курдук хабааннаах оонньуулар, интэриэһинэй оонньуулар, сонуннар баар буолуохтара. Онтон биһиэхэ эмиэ бу сарсыарда ыалдьыт киирэн кэллэ. Маныаха биһиги билигин тыа сирин сайдыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Тыа үлэтин-хамнаһын боппуруоһугар тыа сирэ тупсарыгар болҕомто биллэн турар ууруллуохтаах. Ол курдук биһиги бүгүн Точка кипения Якутск коллективнай үлэ эйгэтин программалыыр дириэктэрин Иван Степановы ыҥырдыбыт. Үтүө сарсыарда, Иван. Үтүө сарсыарданан. Оттон тыа сирин сайдыытыгар эһиги туох ураты көрүүлээххитий? Онтон бэйэҥ санааҕын баһаалыста тиэрдэргэр. Биһи Точка кипения иһинэн 2019 сылтан тыа сирин саҥа моделин оҥорорго диэн үлэни саҕалаабыппыт. Ол курдук отто маннык НВК-ҕа даҕаны атын да передачаларга радионан кэпсээччибит. Онно то көрүбүт диэн саҥа тыын киириэхтээх. Уонна били уклад диэн баар буолла дии, тыа сирин уклада ол ону билин аныгылыы барарын курдук оннук форматтаах модель оҥоробут. Онно то этиэм этэ маннык тыа сиригэр билигин билэрбит курдук элбэх уларыйыылар, тупсуулар бара тураллар, отто ханна эрэ бытааннык, ханна эрэ түргэнник. Онно биһи эмиэ то биэбит вкладпытын оҥоробут диэххэ наада буолла. Бүгүн ханнык программалар баалларый? Холобур курдук көрөр буолла. Ото программалар диэн биһиэхэ проект курдук буолу хэп. Ити пространство коллективной работы точки пениһинэн онно туох тыа сиригэр аналлаах сайдыы эйгэтин оҥоробут. Ситим диэн ааттаах уонна микрополис диэн дьон истибитэ да буолуо, оннук улахан баай комплексный проегы оҥоробут. Так үлэлэһэр бөһүөлэктэрбит бааллар. Бастатан туран билигин Маҕараска үлэ бара турар. Ол үрдүнэн Бирдигэстээххэ, Тиитэбэҕэ, Элгээйгэ, Суоттуга, Набаарга уонна да атын Светлая Индия курдук бөһүөлэктэргэ үлэ бара турар. Ото Иван, эн санааҕар бу тыа сирин сайдыытын билиҥҥи кэмҥэ туох атахтыырый? Туох буолуо? Билигин сүрдээх улахан уларыйыылар буола тураллар. Маннык эттэххэ, сүүс сыл анараа түөр хайдах олорбуппутуй уонна ааспыт үйэ хайдах уларыйыылар киирэн билигин кэлэн олоробутуй бу маннык прямой эфир көрө олороллор да быһа дьоннор. Ол курдук эмиэ күүстээх уларыйыы буола турар, цифровизация буоллун игин диэби курдук. Онно дьон өйө санаата уларыйыахтаах, уонна салайар тэрилтэлэр игин бары дьон олохтоох дьон түмсэн бииргэ хаан көрүү таһааран диэби курдук үчүгэй баайтык үлэлиэхтэрин наада. Оттон сыыйа баай киирэн иһэбит диэххэ наада. Тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын онус бүтүн Арассыыйатааҕы съеһэ буолан ааста. Съезд туох сыаллааҕы тылыннай, ханнык сытыы вопрос тула ырытыстыгыт, бу туһунан кэпсиэххэ. Бу буоллаҕына, бу сылга январь ый бүтүүтүгэр буолбута Москваҕа, онно тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта делегациятын кытта кыттыһан мин бара сылдьыбытым үөрэтэ көрө. Уонна тонуһум буолбута 10 сыл хайдах буолан ааспытай, хайдах саҕаламмытай, хайдах салҕыы бу тыа хаһаайыстыбатын кооперативтарын сайыннарарга диэн толкуйдаан чөй баай маннык кэпсэтиилэр тахсыбыттара, ырытыылар. Онно Егор Афанасьевич урут Илдархаммыт онно сүрүн ытааччы курдук модератор быһыытынан үлэлээбитэ. Аха, так биһиги отуттан тахха киһи буолан, улахан делегация буолан тиийэн кыттыспыппыт. Ону мин бэйэм куорат киһитэ буолан таты сирин хайдах сайыннарыахха хөбүй, хайдах балаһыанньаны, кооперативтар хайдах үлэлии туралларый, туох саҥаны киллэриэххэ хөбүй диэн үөрэтээрин но тиийэ сылдьыбытым диэххэ наада. Ол үрдүнэн өссө международный выставка буолбута, Агроэкспо диэн. Ол онно метто бары бииргэ сылдьан бу хаарыскаҕа көрөҕүт. Бу агровыставка туһунан. А, тук кылгастык эттэххэ, туох буолла, били Тати международный таһымнаах выставка буолбута. Онно но милигин хайдах тыа хаһаайыстыбата да буолбуту Центральная Россияҕа агропромышленный комплекс диэн бынан буоллаҕа дии. Тыа хаһаайыстыбата ЛПХ аҕайах. Ол да буоллар хайдах техника, хайдах оборудование, хайдах кормовой база баарын, хайдах технология, уонна хайдах ити продукцияны оҥорон таһааран дальше атыылыырга сири дойдуну маннык сир дойду үрдүнэн атыылыырга диэн толкуйдаабыттара. Уонна то Россия иһигэр хайдах хааччыйабыт диэн продовольственная безопасность диэн билин олох сүрдээх сытырхайан турар. Сытырхайан турар вопрос буолла дии. Аны туран бу кулун тутарга гражданскай форум булар турар дии. Мыныха жа туох сытыы вопрос тула ырытыһыы бу манна буолуоҕай бу форумҥа? Та мин республикабыт общественная палатанын члены буолабын. Онно тыһыргар туһана оҥорор киһи быһыытынан иннэ эмиэ сыһыннаахпын диэххэ наада. Бары общественная палата членнэрэ кыттыгастаахтар. Онно иккис кулун тутар иккис үһүс күннэригэр Дьокуускай куоракка араас площадкаларга сыл аайы сыл ахсын буолар гражданскай форум буолуоҕа. Онтуйбут быйыл республика тыһыгар үлэ сыла буоллаҕа дии. Онно сыһыннаах буолар. Онно Сыала хоругат общественность, былаас, бизнес бииргэ үлэлэһэн гражданское общество өссө күүскэ хайдарын туһугар кэпсэтиилэр тахсыахтара. Онно НКО түөлбэлэр тос диэн буолаллар дии билигин өссө дииллэр дии. Ол вопростарга ырытыылар тахсыахтара уонна үлэһит киһи туһунан кэпсэтиилэр тахсыахтара. Араас площадканан да кэпсэтиилэр бараллар. Онно ыҥырыахпыт этэ. Кыттыгастаах буолун, көрөн истэн көрөн иһин. Иван, дьэ кэлэн олус үчүгэйдик сиһилии кэссээбиккэ сырдаппыккар махтал буолуохтун, күнүн ситиһиилээх буоллун. Күнү көрөөччүлэр, манан саҥа күн биири бүгүҥҥү бэнидиэнниктээҕи таһаарыытын түмүктүүбүт. Сарсын эмиэ көрсүөхпүт. Оннук күммүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах туруккут чэгиэн буоллун. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.